A be wo le ɲaama, niŋ ŋa mansakundaa naati, ŋa kodoo bondi n na naamu joo to, n ka miŋ joo karoo kari, waraŋ luŋ wo luŋ naamu joolaalu minnu ka naamoo joo luŋ wo luŋ. Wo naamu joo n ka miŋ ke, niŋ karoo faata, mansa la dookuulaalu bee, ntelu le ka i joo. Wo to niŋ ŋa moo naati naŋ mansakundaa ka a ke mansa ti, a maŋ moolu la dookuwo ke a ɲanta miŋ ke la, m bee sonta niŋ i ye motoo saŋ i faŋo la kodoo la, i ye a dii darayifoo la, i ka a je luŋ wo luŋ wuli kiliŋ, a maŋ wuli kiliŋ naati naŋ noo, bari a ka 500 naati, tumoo doo a buka feŋ naati naŋ, tumoo doo motoo ka tiɲaa, a ka a fo ite ka a didaa, i ka motoo la caaboo le taa moto darayifoo bulu, i ye a fo a ye n na motoo dii n na, i ye moo doo juubee, i ye a dii moo la, i jikita miŋ na, miŋ si dalasi wuli kiliŋ naati naŋ tili wo tili. A be wo le ɲaama, niŋ i ye masoŋo fanaŋ taa wo ɲaa kiliŋo le ɲaama, niŋ i ye dookuwo dii a la, i ye a je ko a maŋ i la dookuwo ke noo, i ka i la dookuu jooraŋo le taa a bulu le, i ye taa moo doo ɲini naŋ, i ye naa i ye dookuwo dii a la, miŋ si dookuwo taamandi noo. Mansakundaa be wo le ɲaama. Niŋ ŋa mansa sindi a maŋ dookuwo ke noo, ŋa dookuwo miŋ dii a la a maŋ a ke noo, bari i ka ntelu ɲinandi ntelu faŋolu la le ko ntelu le ka itelu joo. I ka tu la a fo la ali ɲanta ntelu tentu la le, nte le manoo ke jaŋ, ŋa birijoo ke jaŋ, hani de. Mansakundaa ɲanta bankoo diŋolu le tentu la, minnu ye a tomboŋ, i ye a landi wo dinkiraa to, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka a joo, i ka a la baluwo dii a la free, a la jiyo free, a la kuraŋo free, a la motoo free, a la fenkoo bee, gaasuweeloo bee free, a diŋolu la karamunjoo bee free, a daa diŋolu la jaaraloo bee free, ntelu bankoo diŋolu le ka a joo. N ka a joo ambassadoolu ye, n ka a joo ministalu ye, n ka a joo aniŋ bankoo mansakundaa dookuulaa noonoo doolu ye. Bari Gambia mansakundaa dookuulaalu, kabiriŋ Minister of Agriculture, wo minista ɲiŋ, ntelu le ka n na kodoo bondi n ka a joo. Niŋ ŋa a juubee senoo bundaa maŋ yiriwaa, mansa ɲanta bankoo diŋolu maakoyi la miŋ to, wo leŋ ko wafati jee ka moo koteŋ naati naŋ miŋ si senoo bundaa yiriwandi noo. Bii n fele, Fooɲi fele problemoo kono, moo jamaalu ye a tambi i la kumoolu kono. Bari i ye a je ko Fooɲinkoolu i maŋ alu kanu, ɲiŋ NPP mansakundaa maŋ Fooɲinkoolu kanu. I ye a je ko atelu be Yaya Jammeh le kooma. I maŋ alu kanu, wo le ye a tinna Senegal ye soojaroolu bula jee, i ka alu rebel juubee le, i maŋ a fo alu ye de, bari i ka rebel juubee le, bayiri ɲiŋ meeta fo la ko kabiriŋ dindiŋ ka ɲiŋ moyi news to ko, niŋ rebeloolu ye i mammandi Casamance ka bori naŋ i ka naa duŋ naŋ Gambia le kono. Meeta wo moyi la Sadio Barrow la kibaaroo to, kabiriŋ sanji jamaa koomanto. So wo sababoo kamma la, puru ɲiŋ kamma la ko rebeloolu niŋ Senegal soojaroolu si duŋ ɲoo la, Senegal soojaroolu ka bo Gambia, i ka taa rebeloolu nooma Casamance ka i cokasi, Casamance la rebeloolu fanaŋ ka kidoo buŋ naŋ, nduŋ wo Senegal miŋ ka kidoo buŋ naŋ, i ka a buŋ naŋ Gambia le kono, a maŋ ke ko i ka a buŋ Senegal le kono, moolu be sabatiriŋ daameŋ to. Fooɲi fele, border jamaa le bi jee, frontière jamaa le bi jee. Woto, miŋ ɲanta moolu ma, niŋ ŋa a je ko Minister of Defence, miŋ be bankoo la tanka la, a maŋ bankoo tanka ka a ɲanta a tanka la ɲaameŋ, duŋ wo le ke bundaa daa to, woto ɲanta muŋ ne ke la, mansa ɲanta moolu maakoyi la, a ye wo bondi, a ye moo koteŋ naati miŋ si n na bankoo tanka noo. N na jaatakendeyaa la minista fanaŋ be wo le ɲaama. Niŋ bankoo diŋolu ye a loŋ ko moolu ka faa tiŋo to le, dindiŋolu be faa la i ko kidney failure, moolu be faa la booroolu maŋ soto lopitaanoo to, dindiŋolu minnu ye kidney soto, musoolu niŋ keebaalu bee, musu kafu keemaa, minnu ye kidney kuuraŋo soto a siyaata, niŋ ŋa a loŋ ko minista miŋ be marariŋ jaatakendeyaa la karoo la, bari a maŋ jaatakendeyaa naati noo bankoo kaŋ, bari a ka booroolu naati minnu ye a loŋ ko i ka moolu la bagaasoolu kono kono jooraŋolu bee tiɲaa, niŋ booro maŋ naa soto miŋ si bankoo diŋolu jaara, wo minista ɲiŋ mansa ɲanta bankoo diŋolu maakoyi la, a ye bondi jee, a ye moo koteŋ naati miŋ a jikita miŋ na, bankoo moolu jikita ko niŋ a ye ɲiŋ naati a si moolu maakoyi noo jaaraloo la fannaa la, musoolu la faa tiŋo to puru a si talaa noo ɲaameŋ. Woto, ntelu le ka mansakundankoolu joo. Wo to mansakundaa niŋ ntelu ka i joo, itelu ɲanta ŋunuma la ntelu le koto, bari ntelu maŋ ɲaŋ na ŋunuma la mansakundaa koto. Kaatu moo bee ye a loŋ i la dookuu dulaa, moo miŋ ka i joo, i ka ŋunuma wo le koto. Wo to ntelu le ka mansakundaa joo, mansakundaa ɲanta ŋunuma la ntelu le koto, ntelu le mu i la patoroŋolu ti, ntelu le mu i la, a tondi, boosoolu ti, ntelu le mu i la patoroŋolu niŋ i la boosoolu ti, ntelu le mu i la santonkoolu ti, bayiri ntelu le ka kodoo bondi ka mansakundaa joo, bari ntelu maŋ ɲaŋ na ŋunuma la mansakundaa koto. Moolu miŋ ka ŋunuma mansakundaa koto, i ka ŋunuma daliiloo miŋ kamma, wo lemu puru ka bankoo la kodoo baa tara i ye a domo, waranto ka bankoo la kodoo balafirintoo tiɲaa. So n na député, niŋ i ye a je ate a la noise maŋ siyaa, a la jefinoo wo le siyaata. Nte la député mu Hamsonoo le ti de. Nte la député maŋ baluu moo tara la de. N na député, moo maŋ a kafuŋ kafuŋ naa dii a la n ko a ye taa musoo futuu de. N na député, moo maŋ a kafuŋ kafuŋ suusuu kodoolu dii a la, i ko a ye ko i ye taa, i ye taa i diŋolu ɲamboo de. So father die, mother die, no rice. Nte la député maŋ wo ke de. Nte la député a be a faŋo ye n na député balundi a taroo la, a taroo. Nte la député a baamaalu ka i ɲaa tiliŋ la le, i ko i ye ko, hey, ali ye n daŋ kata kuwolu la, bari ali ye n daŋ harijee la, bari ali maŋ ntolu daŋ kata kuwo la, astafurulahi. I ye a moyi? So ntolu, wo le ye a tinna, Bakaw, ntolu binkolu niŋ baamaalu niŋ mamalu niŋ bariŋolu niŋ n na Bakaw bee entire, hani n na naaku patanseelu, i buka i diŋolu la saama faliŋ moo la bii la. N maŋ ka wo fo la ali ye de, fo ali buka laa n na. N ko, I will repeat it again. Bakaw na alifaalu, i buka i diŋolu la saama faliŋ moo la bii la. I ye wo ke moo dantaŋ ne ye. I ye wo ke moo dantaŋ ne ye. Haa, i ye wo ke moo dantaŋ ne ye de. I ye i la suusuu kodoolu, niŋ i ye a muta, naaku kodoolu, niŋ i ye a muta, i ye a dii wo maarii la, i ye i diŋolu kulli, i ye musoolu futuu. Bari wo nte la député maŋ tara wolu kono de. N na meeyoo maŋ tara wolu kono. N na député maŋ tara wolu kono. N na meeyoo maŋ tara wolu kono. N na meeyoo niŋ n na député barakata le. N na meeyoo niŋ n na député, i baamaalu le ye baaroo ke fo international. Haa, n baamaalu, i ka i ɲaa tiliŋ na le, i ko n ye ko, hani i ye miliyoŋolu landi wolu kofee, i ka a fo i ye ne ko, ali ye n daŋ harijee la, bari ali maŋ n daŋ kata kuu la. Because ntolu baamaalu bee de ye tubaabu kaŋolu moyi, i bee de ye Swedish moyi. Haa. So, anduŋ n na député na maŋ moo diŋ fanaŋ londi Bakaw kono, niŋ meŋ ye a fenke fanaŋ, i maarii si finti naŋ i ye n keleŋ fo CNN niŋ i ye taa jee. Haa, niŋ i lafita hani n na Belgium jaŋ, international fentoolu bee be wolu le to, UN wolu to, United Nations, niŋ i maarii lafita, niŋ i si taa jee debate la jee. N na député na maŋ moo diŋ londi, a ko i ye ko father die, mother die, no rice, no diwlin, no sukuro. N na député na maŋ a ke. Moo na maŋ suusuu kodi dii a la, i ko a ye taa i la musoo futuu. N na député barakata le, a la musoo barakata. So, niŋ moo wo moo be kamfaariŋ, i maarii ye kamfaa i baamaa kamma de. Nte la député maŋ kamfaa a baamaa kamma, n na meeyoo maŋ kamfaa a baamaa kamma. Anduŋ nte la député, siyo bee le ka tee fayi a ye. Anduŋ nte la meeyoo, siyo bee le ka tee fayi a ye. Nte la kansuloo faŋo, siyo bee le ka tee fayi a ye. So, Bakaw, ntolu maŋ Fula loŋ, n maŋ Mandinka loŋ, n maŋ Joolaa loŋ, n maŋ Suruwaa loŋ, n maŋ sii loŋ. Bakaw bee baa kiliŋ, faa kiliŋ. So, ite fambondi meŋ ka diyaamu, meŋ be kamfaariŋ, ntolu maŋ a ke i la. Anduŋ Taalibe maŋ a ke i la. Taalibe baamaa, ite faŋo ye a loŋ ne ko, a ye i ke kuu ti le. Taalibe baamaa ye i diŋ jamaa le ɲamboo i ye de. Haa ko, Taalibe baamaa ye i diŋ jamaa le ɲamboo i ye de. Taalibe baamaa ye dapansi jamaa le dundi i la suwo kono de. Father die, mother die, no rice. Kamfaa, niŋ i be kamfaariŋ, kamfaa moo doo kamma de. Bari kana kamfaa Taalibe Bensouda kamma. Haa, so nte la député, a barakata le, a maŋ ke father die, mother die, no rice ti. N na kansuloo fanaŋ, ali bee ye a baraka. Bakaw n baamaalu, Alamaa Ala ye ali bee joo. Ali ye a ke ɲaameŋ, wo lemu de, ali diŋolu la saama, ali ka ali taa faliŋ na moo la bii la, anduŋ wo le ɲaŋ na ka ke. Haa, wo le ɲaŋ na ka ke, n na wo le ɲininkaa ali buloo kono. Ali diŋolu la saama, ali kana a faliŋ moo la bii la. Haa, ali loota moo kooma le, ali ye naatu dookuu kodoolu bondi, ali ye suusuu kodoolu muta, niŋ ali ye i muta, ali ye i kafuŋ kafuŋ, ali ye i dii moo la, father die, mother die, no rice. Niŋ a pareeta, i naata muruŋ, i ko itelu la ali diŋolu ke kuu ti, nte maŋ a je i ye ali diŋ jumaa le ke kuu ti. Bari bii, Ali wo diŋolu le murunta ali kaŋ, ali wolu binkiriŋolu, ali wo mamariŋolu. I ko, ali kana i la saama faliŋ moo la bii la. So niŋ naŋ kamfaata wo la, i maarii ye taa kamfaa i baamaa kamma. Kaatu ko diŋ wo diŋ be kamfaariŋ ɲiŋ duniyaa baluwo kono, i baamaa le maŋ dookuwo ke, wo le ye a tinna ite maarii be kamfaariŋ. Bari niŋ i baamaa ye dookuwo ke, ite ke la diŋ kamfaatoo ti. Haa, diŋ wo diŋ baamaa ye dookuwo ke, doo mer, ku mer, meral sa yaay. Haa, taalibe merewul yaayam de, te yaayam merewu ko. Waaw, waaw. Taalibe merewul yaayam, yaayam merewu ko. Taalibe maŋ kamfaa a baamaa kamma, a baamaa maŋ kamfaa a kamma. Naafikinnu. Niŋ ite ye feŋ wo feŋ moyi doroŋ, i ye bori naŋ UDP, UDP, hani moolu maŋ paree diyaamu la, i si moolu diyaamundi, naafikinkoo, i ka meŋ fo, i ka bori meŋ noo kaŋ. Nonsense. Ɲiŋ mu lancement le ti, commencement a maŋ naa foloo. Yoo, m bee ye a moyi, Yaa Binta ye muŋ fo, kuma kende baa, Yaa Binta ye wo le fo, she has spoken for majority of the people. Basically, fo tooɲaa a ye fo. Hadamadiŋo niŋ i taata puru ka diyaamu, puru ka moolu kamfandi, niŋ i kamfaata doroŋ, then i ye kuu le ke i ɲanta muŋ ke la. Simply because, hadamadiŋo niŋ i lafita, niŋ bankoo diŋolu be bankoo kaŋ, doolu be a kata kaŋ puru bankoo ye beteyaa, a ye kendeyaa, a ye taa ɲaato, tiɲaaroo miŋ be bankoo kaŋ, a ye bondi jee, ɲoo kajafoo ye bondi bankoo kaŋ, bankoo la feŋo ye tiɲaa, a ye bondi bankoo kaŋ. Moo doolu be jee, wolu ka otherwise le ke, wolu ka lafi bankoo ye tiɲaa, wolu ka bankoo la feŋo le tiɲaa, wolu ka histoiroo create bankoo kaŋ, puru i faŋolu la kuu kiliŋ, kuŋ kiliŋ taa. I kana a je ko a ka doolu kamfandi le muŋ ye a loŋ ko, sorry, wolu le lafita bankoo ye taa ɲaato. So, ɲiŋ ne be ɲiŋ atmosphere bee create kaŋ, ɲiŋ ne be ɲiŋ climate o bee sabatindi kaŋ, moolu be kamfaariŋ ɲoo kamma, parce que tiɲaarilaalu i be a kata kaŋ ne, dadaarilaalu fanaŋ be a kata kaŋ. So, niŋ ɲiŋ siifaalu be keriŋ, it is responsibility of the Gambian people, muŋ ye a loŋ ko n jikita ko moo kendoolu le mu i ti, i lafita Gambia la ɲaato taa la. Let them speak up. And Rambo ye muŋ ke, no one would take that seriously. Wala sa ka a fo ko a ye kuu kendoo le ke. And the portfolio that he is holding, i ye a je, a naata diyaamu ɲaameŋ na, kajafiroo muŋ ke, a ye moolu muŋ kajafi, a ye kumoolu muŋ fo, kuma tilimbaloolu. Niŋ moo muŋ ye muŋ seyindi a la, i ye a seyindi a la ɲaa wo ɲaa, ite maŋ a ke, ate Rambo faŋo le ye a ke. Aniŋ moo niŋ i lafita moolu ye respect, i ka respect wolu foloo dii moolu la. I be moolu respect la, i ye i respect. Yaa Binta ye muŋ ke, a ke kuwo a ye wo le ke. Moo te a fo la ko Yaa Binta ye muŋ fo Rambo ye a maŋ ɲaŋ na a fo la a ye. No, no, no. I will not agree to that. Because you don't come out and insult people. I ye a moyi ko moolu be sii la. Niŋ doo ye i dii a kaŋ, doo te i dii la a kaŋ. Because UDP warabaata wo ye. You don't expect, you will say whatever you want. Moolu be sii la le i ye i muta a kaŋ. Rambo maŋ ke jata ti, a maŋ ke kansolo ti, a maŋ ke solo ti, a maŋ ke minaŋ ti, muŋ be a tinna la moolu be sila la, damfuri la walla kindiri la. N be ali tentu la, n be ali jayi la, ali niŋ ali baadiŋ le, Kibaaroo Network Pa Manneh. N be a fo la ali ye ko ali ye continue ka subscribe aniŋ fanaŋ ka n na content olu ke share. N be ali tentu la fanaŋ ali la lamoyi kuu ɲiimaa la, aniŋ ali la lamminoo la ka kibaaroo muŋ dii ali la. N be ali tentu la, n be ali jayi la, ali baraka baake. Musoo kaŋo te loo noo la. Billahi, wallahi, Ala ye kaloo haraamundi misilime diŋo daa kono. Ite niŋ UDP la musoo kaŋo te loo noo la. So UDP keelu ye haraamu le. Because UDP keelu moolu maŋ wolu la musoolu kuli i ye. Ite niŋ i ɲaŋolu. Ate meŋ bota UDP kono, ite niŋ i ɲaŋ keelu meŋ ye a loŋ ko moolu ye musoolu futuwaandi i ye. N haajoolu landi. N maŋ mennu ke n baariŋ kedeŋ ne ke atolu ye. Atolu le be malibaliyaa la. Atolu le ka muruŋ koteŋ ke, ali ka naa naŋ. Ali te ɲina kunuŋ na. Ali keta wasabaloo ti. I jommaa, i wasabaloo, i kututa i balimaa. Niŋ i ye feŋ wo feŋ moyi doroŋ, i ye wuli ne i ko UDP. UDP le ye i la musoolu futuu i ye. UDP le ye i la musoolu futuu i ye, i maŋ a je n na musoolu meŋ futuu i ye. N bataata i la musoolu mennu kunto. I maŋ a je wo musoolu ye i paaki le i taata. Ite maŋ musu soto noo. Ite moolu la musoolu, i ka wolu le futuu. I niŋ moolu jenta mennu la, moolu baariŋ kelu la sunkutoolu, i ka wolu le samba mooroolu ye, i ye i futuu, i daa soto, i maŋ kutu teyi. Ite maŋ kutu teyi de. Baka wo la suusuu kodoo, wolu le ye wo musoolu futuu i ye. So n na musoolu mennu futuu i ye, i maŋ a je kabiriŋ i ye n horomantayaa, wo musoolu fanaŋ taata. Haa, ite ye i daa soto, ite maŋ ke kee ti meŋ ye a loŋ ko i kaŋo ɲaŋ na ka jamfa. Ite maŋ halifaayaa la feŋo sii i la dimbaayaalu ɲaa koto. Kaatu ite maŋ i taroo, ite te ŋaaɲaa noo la i la dimbaayaalu ɲaa koto. I ko i taroo i ye wo le taa, i ye kodaalu loo a la. Moolu bee la kodoolu ite ye wolu le taa. Ite be, Ala ye ite daa wo le kamma. So kana UDP neŋ, niŋ ali ye kuwolu moyi, ali a verify foloo, janniŋ ali ka naa diyaamu. Ali ka ɲiŋ ne ke, niŋ ali ye moo doolu kaŋolu moyi doroŋ faŋo, ali ko Yaa Binta lem, ali ye message o taa, nte be siiriŋ jaŋ ne, n ko nte ye a fo ali ye noo, nte niŋ atolu mu tulu niŋ keŋ ne ti, ite n bondi noo la ɲoo kono. Niŋ ali maŋ faliŋ, nte maŋ faliŋ. So moolu la silence doesn't mean ko you useless, ungrateful dogs, atolu winta le. To hell no. Sometimes i ka bus seat taa le, i ye taa. I ye taa jatoo, i ka jatoo le, jatoo, ali ka ali jatoolu bee kuni. Jatoolu mennu ye a loŋ ko wolu baluuta suboolu le la. Ite baluuta caaloo la, ite fuwaaroo, ite maŋ feŋ ke, ite te a fo noo la ko n na ɲiŋ dookuu kaari le ke noo n taroo la, n na ɲiŋ ne soto noo jee. Bari ite diŋ kendoolu doroŋ i ye tara kamfaariŋ wolu kamma. Diŋ kendoolu doroŋ i ye tara kamfaariŋ wolu kamma. Wo diŋ kendoolu wolu le ite kutu tendi. Wo diŋ kendoolu wolu baalu le ko i la, i diŋo, wo diŋolu la haajoo tu jee. I ye ite ke kuu ti. Wo le la n ka a fo ali ye ko, n binkoolu bakaw, n mamalu bakaw, n baalu bakaw, n dokoolu, n kotoolu, n bariŋolu, ali n baarinkelu, ali kana ali la saama faliŋ moo la bii la. Ali ye ali la saama faliŋ nuŋ ɲiŋ na kunuŋ na, ɲiŋ na kunuŋ. Ali ye ali la kunuŋ faliŋ nuŋ ɲiŋ na saa kunuŋ, a la kunuŋ na le nuŋ. A jamaa naata siyaata, a te a faŋo waafi. A ye naŋ siniŋ, ali taroo a be ŋaaɲaa la a la. Niŋ a pareeta a ye naa muru ali kaŋ koteŋ ka ali neŋ. Father Daimonda Rice, ite baluuta wo la. UDP kodoo, kafuŋ kafuŋ kodoo, bakaw la suusuu kodoolu. Wolu ye ɲamboolu niŋ dapansoolu bondi ite ye sanji jelu? Ite fuwaara dimmaa. Niŋ i naata ite ye waati waati, ite te sii de i ye miira kunuŋ na. I mu joŋo meŋ ti wa, ite ye daa soroŋ, Father Daimonda Dai No Rice. Ite ye a miira ko moolu bee, ite si moolu bee daa soroŋ noo? I ye a miira ite ye wo duwaa faŋo soto le, hey. Moolu mennu ye baalu horoma, wolu la baalu ka duwaa, i la duwaalu ye jaabi de. Bari ite duwaa soto baloo. Father Daimonda Rice, kafuŋ kafuŋ kodoo ye meŋ ke kuu ti, fo a ka a la moolu ke noo kuu ti. I naafikoo ke, i la wo baari musu naafikoo. Niŋ bakankoolu ye meŋ ke ko, wo le be i dimi kaŋ ko i lafita ka a fintindi kuu doolu to. Ite ye mennu ke, aniŋ ite ye fallombaliyaa diyaamoolu niŋ malubaliyaa diyaamoolu niŋ horomantayaa diyaamoolu mennu ke. Ite, jumaa le ye wo ke ɲiŋ duniyaa kono? Moo jumaa, ite faŋo, ite ye horoma jumaa le faŋo soto n baadiŋ Joolaalu ye? Nte buka paree ka siiboo. Nte faa Joolaa musoo le ye furuyaa siyaa a ye. Nte bariŋolu ye Joolaalu le futuu. Anduŋ wolu la, ntolu la wolu la siyo diyaata le. So ntolu MB siloo, nte kotoo musoo, Alamaa neema niŋ kafara ke a la, aniŋ wolu mu Joolaalu le ti. I ka ke Joolaalu kanu la moo ti. Niŋ ali taata ali ye siyoolu fuudindi naŋ, ali ye fuudindi naŋ, ali ye wolu kii naŋ, wolu naata i ye faŋolu tiɲaa. Kaatu labaŋolu tiɲaata ɲaameŋ. Niŋ moo wo moo ka siinaŋo ke, ite labaŋo le tiɲaata, ite ka sii kuntumaaɲaa le ke. Kaatu ko Gambia be ɲaameŋ, moo wo moo ye a loŋ ko i ka i miira, i ye horomoo soto, i maŋ horomantayaa ko ite be ɲaameŋ. I maarii maŋ ke kunuŋ miira baloo ti ko ite naafikoo meŋ ka jaabiroo ke i be ɲaameŋ. I maarii maŋ ke wasa baloo ti ko ite wasa baloo meŋ ke i faŋo ke defender ti. Ite selfish defender, ite ungrateful defender, ite. Moo wo moo ye a loŋ ko i mu wasoo ti, i wasalaa ti. Moo wo moo ye a loŋ ko i mu fonontiŋo ti, moo wo moo ye a loŋ ko i mu Christian le ti wo, i mu misilime diŋo le ti wo. I maarii maŋ ɲaŋ na ka sii kuntoo siyo, niŋ i maarii mu fonontiŋo ti. I maŋ ke joŋo ti ko ite mu joŋo ti ɲaameŋ. I maarii maŋ ɲaŋ na ka sii kuu bula i la kuwolu kono. N ko ali bala fo ntolu musoolu ye wa, ntolu musoolu le ka kontoŋo bee naa fee naŋ family kono. Definitely. Ite naafikoo hayinane, i baari musoolu hayinane, i ye kontoŋ jelu le juru i la family kono jee. Saate moolu la handa siikuwo la, niŋ ali taata ali ye naafiki mooɲoolu taa, ali ye wolu fufana, ali ye naa, ali ye pretend ko, wolu ye pretend ko i mu UDP nkoolu le ti. I labaŋo, alitolu labaŋolu tiɲaata, ali ye moo wo moo bo alitolu la kafoolu kono, ali ye i bee labaŋo tiɲaa, i jamfantiŋo. Ite muŋ ne, ite si Adama Barrow kanu ne, i ye moolu si, ite maŋ ko Adama Barrow maŋ ke feŋ ti. Moolu ko a be ke la kuu ti, niŋ wo maŋ ke naafikoo ti, ko ite naafikoo faŋo be ɲaameŋ, a ɲaŋ na ka suulee ite la. Ite wasa baloo. Ite naafikoo suutee la. UDP bondi i daa kono, niŋ i laata ko UDP, niŋ a tara i laata ko i niŋ Ala niŋ kiilaa teema, nte ka meŋ fo i ye, a maŋ ke tooɲaa ti ko UDP le ye a tinna ite ye musoo diyaa loŋ. UDP, Ala niŋ UDP le ye a tinna ite ye kutu teyi. Ala taa koolaa, Uncle Ousainou Darboe niŋ UDP. Niŋ a tara ite ye a loŋ ko wolu le ye a tinna ite maŋ ke kuu ti. UDP too haraamu ko UDP ye i haraamu ɲaameŋ. Kaatu ko a musu le, a diŋo te UDP, ite baa ye diŋo wuluu, ite baa ye wuluwo noo diŋo meŋ ti, musoo meŋ ti UDP kono. A diŋo te UDP, ite barakata diŋo meŋ ti UDP kono. Ite baa maŋ futuu diŋ ti ɲiŋ UDP kono. UDP bee le baa futuuta ite baa ti. Aduŋ UDP bee le kata ite baa ti. UDP bee le barakata ite ti. UDP diŋolu bee le kututa, ite kututa i baloo ti. Ite naafikoo, ite baadiŋ burukalaa, ite saatee teyilaa, ite mooriyaalaa, ite naafikoo, ite kunuŋ ɲinalaa, ite jahannaba diŋo. Ite be jumaalu le neŋ noo la waati wo waati? Moolu mennu ye i ke kuu ti, i ye i laa seeloo kono, i baadiŋolu faŋo maŋ wo ke i ye noo. Ite naafikoo, Father Daimonda Dai No Rice, i daa soroŋ waayi. A loŋ ko i fulaŋ kese diŋolu maŋ baŋ faa la foloo. Ite ye kuu laa noo moo la, ite naafikiŋ saatee teyilaa. I ye feŋ wo feŋ fo ɲiŋ audio kono, UDP nkoolu ye. Send, send, back to the sender. Back to sender. Ite mu useless dog. Ite moo buka saabe meŋ kono, ite faŋo ye. Ite ye tara kamfaariŋ UDP kamma doroŋ, ite ye tara bitariŋ UDP kamma doroŋ, aniŋ wolu le ye ke kuu ti. Wolu le ye a tinna n ka baso, ite ye basa pene lo, ite ye a loŋ muŋ ne ye a tinna, ite ye a loŋ muŋ ne mu ɲamboo ti. Ala taa koolaa UDP le ye a tinna ite ye a loŋ muŋ ne mu kulliyo ti. Ala taa koolaa UDP le ye a tinna ite ye a loŋ muŋ ne mu kuru wuleŋo niŋ kuru koyoo niŋ kuru jamba keroo, puru ka musoo futuu a la. Talib Bensouda, wo be a la wuluwo diyaata a la le. I niŋ a niŋ sawoo. I niŋ a niŋ sawoo. I niŋ a niŋ sawoo. I be a ke Talib Bensouda Bah ti, Ami Bensouda Bah. Ami Bensouda de, ite diŋ siifaa haraamu. Ite diŋ siifaa wuluwo, wo mu jahannama, wo ye faa, i ɲanta ka faa, i maarii ye faa, wo le fisiyaata. Ala ye i bali diŋo la, wo le fisiyaata ite diŋ siifaa sotoo ti de. Because ite mu joŋo, aniŋ meŋ ka ɲina kunuŋ na, a maarii maŋ ke feŋ ti. Moo wo moo buka Ala jayi, i te moo jayi noo la. Ite ye a miira, ite ɲoŋ moo malubali le be keeriŋ. Malubaloo wo le mu jamfantiŋo ti. I maŋ wo loŋ? Moo meŋ maŋ maloo soto, wo le ka jamfaa ke noo. Moo meŋ maŋ maloo soto, wo le buka suturoo soto noo. Moo meŋ maŋ maloo soto, wo le ka ɲina kunuŋ na. Moo meŋ maŋ maloo soto, wo le ka ɲina moolu mennu bataata a ye kunuŋ. Ite jamfantiŋo, ite. Kana moolu diyaamu Dubai, moolu be m batuŋ kaŋ ne, moolu be meŋ batuŋ kaŋ, ali maŋ wolu loŋ. Niŋ i be kamfaariŋ, moo wo moo be kamfaariŋ, moo wo moo kamfaata, kamfee baa maŋ a kama. Haa, boo mere, meral sa yaay. Kamfee baa maŋ a kama de, Talib merewul yaayam, te du musa mere yaayam. Talib maŋ kamfaa baa maŋ a kama de, aduŋ Talib te kamfaa la baa maŋ a kama. Because Talib baa maŋ a kama, moolu be futuu kaŋ tumoo meŋ, wo taamoo la a baa futuuta. UDP moo wo moo be jee, i baalu futuuta de, i futuuta, i futuuta, wo le ye a tinna i maŋ ke jamfaamoo ti. Ko ite mu jamfaamoo ti ɲaameŋ. Waayi, moolu baalu ke la sunkutoolu faŋolu te i buloo kono, i taata i futuu, i taata wolu futuu, i naata sii jee, ite maŋ horomoo soto musu ye, ite ye tara sii, ite si musoolu faŋo, niŋ ite ye horomoo faŋo soto faŋ, hani a tara, ali ye ali la ɲiŋ naa tikoo, ɲiŋ moo labaŋ tiɲaariŋo meŋ faŋo fudi naŋ teŋ. A kana naŋ a ka joolaalu neŋ. Niŋ a ye horomoo niŋ buuɲaa faŋo soto nuŋ wara. I ko a maŋ malubaliyaa ke, ite malubaliyaa te ɲaameŋ. A maŋ ke joŋo ti ko ite mu joŋo ti ɲaameŋ. A maŋ ke kututee baloo ti ko ite mu kututee baloo ti ɲaameŋ. Fo ite ye a miira ko ɲiŋ faŋo ɲanta ka ɲiŋ ke le. Bari atolu naa tikoolu, atolu wasabaloolu be moo meŋ kooma, ite pretender, defender ka naa, i ka i faŋo taa, i ka i faŋo taa, i ka i faŋo naa fee naŋ. I ka i ɲiŋ daa fatoo meŋ ye a loŋ ko i ɲoŋ keelu ye i daa suusuu ɲiŋ Belgium kono jee, i ye i daa tiɲaa. I la soroŋ moo de waayi, i lafita meŋ na i ye taa wo ke waayi, father die, mother rise, niŋ ite hawuta rek moo bee ye a loŋ ne ko i la stand be daameŋ to. Nonsense. N na député, n na député, n na députéyaa baraka. N na députéyaa baraka de. Janniŋ ali ka duŋ feŋcoo kono, janniŋ ali ka duŋ ali la kansulo elekisiyoŋo kono. I ye a loŋ Ibrahima Sane, seyitaanoo le mu a ti, Ibrahima Sane. Ibrahima Sane France, haa, ɲancoo. A ye n kumandi, a ka n ɲininkaa ko n be deyiriŋ ne, a ko, yaa, hee, Bakau be ɲaadii le? N ko a ye nte la député, Ala taa koolaa, a niŋ a baamaalu niŋ a binkoolu, a niŋ a baariŋ keelu niŋ a baariŋ musoolu, a niŋ a mamalu, a niŋ a bariŋolu, a ye a ɲaŋ na ka meŋ dookuu, a ye a dookuu le, because nte la député waafoo maŋ koleyaa. Nte la député waafoo maŋ koleyaa. Ibrahima Sane, n na député waafoo maŋ koleyaa de, Ibrahima Sane. Nte la député, n ko n na a fo i ye ɲaameŋ, i ye a loŋ ko i ko Bakau kono no go area. Niŋ area council siita, niŋ Ala niŋ kiilaa sonta, Ala maŋ jarabi n na wo kaŋ. N ko i ye ko n na député niŋ a baamaa niŋ a baariŋ musoolu, a niŋ a binkoolu, Bakau bee be loo la n na député kooma le. Niŋ Ala niŋ kiilaa sonta, a be a la kansuloo faasaa la. Anduŋ i be taa la, i be muluŋ na i la siiraŋolu kaŋ ne, n na wo fo i ye ne. N ko i ye ko Bakau, n na député maŋ baluu father die, mother die, no rise kodoo la. Barakatuhu, m baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, moo muŋ too niŋ kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimila kotenke Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋ Maliŋ Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo bulu, i ka a fo muŋ ye ko Yaa Binta Manka, Yaa Binta be diyaamu kaŋ kuu la muŋ ye a loŋ ko le fintita Rambo Jaata la diyaamu, a ka a fo ko musoo muŋ ye a loŋ wo le diyaamuta, a ko ate mu UDP kafoo supporter le ti, bari a be diyaamu kaŋ ka joolaalu kajafi. A naata a faŋ je ko ate mu UDP kanulaa le ti, Rambo fintita a be kumoo fo kaŋ United Democratic Party, parti ɲaatonkoolu la, parti faŋo aniŋ parti kanuntewolu. Rambo Jaata kiliŋo, wo le kontineta a be newundiroo ke kaŋ musoolu la, minnu ye a loŋ ko a ko a jikita ko wo mu musu siifaalu le ti, minnu ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ kuma siifaalu fo. Yabinta Manka, a fanaŋ naata finti ka jaabiroo ke Rambo la ko, Rambo ye a daa soroŋ. A ye i dee, a kana kuma fo. Baawo Rambo keta moo le ti muŋ ye a loŋ ko, a ko niŋ a tara tubaaboolu la maakoyiroo nte, walla UDP la kafuŋ kodoo, i te a loŋ na musoo nafaa mu muŋ ne ti duniyaa kono, a ko i ye i la musoo ɲini wolu la, ka taa tubaaboolu yaa ka a fo i ye ko, father die, mother die, no rice at home. So, Yabinta, a be ɲiŋ ne fo kaŋ, Rambo Jaata ye, so, I am sorry, brothers. A be ɲiŋ ne fo kaŋ Rambo Jaata ye, a ko Rambo ye a daa soroŋ. N be daa duŋ na wo kibaaroo kono ka wo futandi ali ye, niŋ n bota wo, n si naa ŋa a fonundi ali ye, Balti Islam Ba Jee la, ali la mookuu jiimaa la. Abaraka baake for trusting the Kibaru Network. N niŋ ali baadiŋmaa le Pama. Assalamu alaikum, baadiŋ UDP nkoolu. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambia diŋ kendoolu. N na moo bee kontoŋ ali too niŋ ali kontoŋolu la. N be a fo la ali ye ko Gambia UDP nkoolu, ali abaraka, ali abaraka. Banku diŋ kendoolu le mu ali ti. Ali la baaroo, Alamaa Ala ye ali joo a la. Uncle Ousainou Darboe, n be i je a la tiloo la le, niŋ Ala niŋ kiilaa sonta. I niŋ UDP la alifaalu bee, Alamaa Ala Mansa Talla a ye jawolu kori ali la. Nendirilaalu, wolu te i la nendiroolu baayi la. Bari, Ala la keeroo, Ala be wo ke kaŋ ne. Joŋ maŋ kuu noo wo to. Talibou Bensouda, a baamaa ye dookuwo ke le. Amie Bensouda, a ye dookuwo ke le. So wulindiŋ hawulaalu, Ala ali daa bondi i la kuwolu to. Wulindiŋ hawulaalu, Ala ali daa bondi wolu la kuwolu to. Talibou Bensouda, ate maŋ, moo namaŋ naa je looriŋ Bakau kono, a be a fo la moo ye ko father die, mother die, no rice. Talibou Bensouda, moo la suusuu kodi maŋ Talibou Bensouda ke kuu ti. Talibou Bensouda baamaa ye horomoo le soto Bakau kono. A baamaa ye horomoo soto international le. Talibou Bensouda baamaa maŋ diŋ wuluu, diŋo meŋ ye a loŋ ko a be siyolu buruka la Gambia kono. Sii burukalaalu, moolu ye wolu je le. Meŋ ye a loŋ ko ite te diyaamu noo la, mennu te diyaamu noo la musoolu la kuwo la, wolu le ka i daa patoolu yele, i daalu be janjandiŋ ko wankaŋo, wolu le ka i daalu yele. Niŋ kuu wo kuu naata, i ye a associate-ndi UDP la. Bari ite ɲoŋ moo malubaloo ka keeriŋ, ite la malubaliyaa ta hani ɲiŋ sunkutoo meŋ faŋo kaŋ, ali ye a fufanaŋ. Atolu ɲoŋ naafikoo, atolu ɲoŋ munaafayoo. I ka naafikoo la kebaaroo je teŋ ne, niŋ i ye i la naafikiyaa le ke, i ye moolu sukusukundi naŋ, niŋ i pareeta, i ye naa i ye i faŋolu ke ko buwaa jafurluŋ. Ite daa te jamfa noo la Gambia kono. Ite moolu ye nee kurutolu le duŋ, niŋ ite kutu teyindi janniŋ ka naa ite ka hawu meŋ noo kaŋ. Ite be i daa le soroŋ na, Talibou Bensouda maŋ ke sii burukalaa ti ko ite mu sii burukalaa niŋ baadiŋ burukalaa ti ɲaama, niŋ ite ka baadiŋ musoolu le kele, niŋ ite maŋ musu horoma. Ite maŋ i futuu musoolu le faŋ horoma. Ite niŋ musoo meŋ, kee meŋ ye a loŋ ko a niŋ a futuu musoolu ka kele. Kee meŋ ye a loŋ ko a niŋ a baadiŋ musoolu ka kele. Kee meŋ ye a loŋ ko a ye baadiŋ kuntoo ke. Wo kaŋo maŋ ɲaŋ na ka jamfa Gambia kono niŋ horomoo niŋ buuɲaa be jee. Talibou Bensouda maŋ wo ke. Talibou Bensouda niŋ a baadiŋ musoolu buka ɲoo neŋ. Talibou Bensouda ye a baamaa horoma le. Talibou Bensouda ye Gambia la duntumalaŋolu bee le horoma. Talibou Bensouda maŋ ke father die, mother die, no rice ti. Talibou Bensouda, moolu la kafuŋ kafuŋ kodi maŋ musu futuu Talibou Bensouda ye. Moolu la suusuu kodoolu maŋ Talibou Bensouda diŋolu ɲambu, i maŋ a diŋolu kulli. So ite ɲaŋ na ka i daa le soroŋ, UDP le ye ite kutu teyindi, UDP Ala taa koolaa, UDP le a tinna ite ye musoo la diyaa loŋ. So Talibou Bensouda maŋ ke sii burukalaa ti, ite le mu sii burukalaa ti, i niŋ i ɲoŋolu. Atolu meŋ, ali ɲiŋ ɲoŋ musu jaahiloo, atolu meŋ ye a fufanaŋ, a bota atolu le la kafoo kono. Mandinka dimpiiri piiroo, wolu ye i la siyolu kanu le, anduŋ i ye i faŋolu kanu le, anduŋ Mandinka kee dimpiiri piiroo, a buka a baariŋ musoolu kele, a niŋ a baariŋ musoolu buka taa police. Mandinka dimpiiri piiroo kee, real keelu, Gambia la real keelu, i niŋ i la musoolu buka kele fo i ka cunuwaaroolu sika ɲoo kamma de. Gambia la UDP real keelu, moolu la kafuŋ kafuŋ kodoo maŋ wolu la musoolu futuu de. Niŋ a maŋ ke atolu dantaŋolu mennu ye a loŋ ko ali bota UDP, UDP la kafuŋ kodoo le a tinna bii atolu ye musu diyaa loŋ. So my friend, i daa soro, my father die, mother die, no rice, wo le ye ite ke kuu ti. Ite maŋ musoo horoma de. So Talib Bensouda ye musoolu horoma le, wo le a ye musoolu la ɲantoo dii i la. Talib Bensouda baa Ami Bensouda, a ye musoolu la ɲantoolu le dii i la. A ye horomoo le soto duniyaa kono, fo a taata international. Bari ite meŋ ye a loŋ ko ite maŋ horoma soto moo ye, ite horomantaŋ ko suusuulaa. Talib Bensouda maŋ father die mother rice ke ɲiŋ Gambia kono. A maŋ i baluu wandi baa le taroo la, a maŋ wandi baa faa, i be baluuriŋ. I ye i baalu ke furee ti, i ye wolu la kodoolu taa, i diŋolu taroolu taa, i ye i diŋolu balundi a la, i ka i musoolu futuu a la, i ka i diŋolu kulli. So UDP maŋ ke ite fulaŋo ti, UDP le ye ite ke kuu ti. So ite be kamfaariŋ ne. Ite be kamfaariŋ ne. I jusoo be tei la le. Bari ite maŋ horoma soto i baariŋ musu ye, i maŋ horoma soto i diŋolu ye, i maŋ horoma soto suusuulaa ye, i maŋ horoma soto kunuŋ moolu mennu bataata i ye. So i daa soro father die, mother die, no rice. Ite wo le ye ite ke kuu ti. Moolu taroo wo le ye ite ke kuu ti. UDP too wo le ye ite ke kuu ti. Uncle Ousainou Darboe too wo le ye a tinna ite keta kuu ti, wo le ye a tinna ite ye kutu tei nuŋ. Gambia taroo wo le ye a tinna ite ye kodaa loo nuŋ, ite siiriŋ a kono. I daa soroŋ. Ite maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ite ɲanta ka bula UDP la. UDP, hani i la dendiŋ labaŋ, a la sali jiyo, wo le siyaata ite la kuuraŋ jiyo ti. Ite maŋ horoma soto, i maŋ baa duwaa soto, i maŋ faa duwaa soto, i maŋ baariŋ musu duwaa soto, i maŋ binki duwaa soto, i maŋ fandiŋ duwaa soto, i maŋ bariŋ duwaa soto. So UDP ye ite ke kuu ti le. Ite be kamfaariŋ ne, kamfaa too moolu ko moo maŋ kuu noo wo la kuu to. Kamfaa too, moo maŋ kuu noo wo la kuu to. Talib Bensouda baa, a maŋ moo toora. Talib Bensouda baa maŋ moo toora. Talib Bensouda baa, ite be lafiriŋ ne puru i baa ye ke a ti, anduŋ ite ke noo la a ti. Ite baa be ite diŋ siifaa dammaa wuluu noo la, wo le ite be fintiriŋ, niŋ kuwo kurundi ite ye a moyi rek, ite a verify la rek, ite ye bula UDP bee la. Ite ka UDP meŋ bee ne, wo UDP wo alifaalu meŋ be jee, wolu le ite baa niŋ i faa maŋ keseyaa moo baa niŋ i faa ti. Ite UDP moo moo be jee, wolu la kafuŋ kodoo, wolu le a tinna ite ka kuu ke noo ite la family ye. Father die, mother die, no rice. Ite mu wo le ti. I maŋ horoma soto musu ye, i maŋ horoma soto i baariŋ musu ye, i niŋ i la musoolu le ka kele. So Gambia keelu mennu ye a loŋ ko i niŋ musoolu buka kele. Gambia keelu mennu ye a loŋ ko i buka musoolu neŋ. Gambia keelu mennu ye a loŋ ko i ye i baamaalu horoma. Gambia keelu mennu ye a loŋ ko i ye i baamaalu sutura. Gambia keelu mennu ye a loŋ ko i ka i baariŋ musoolu samba umura, i ka i baariŋ musoolu samba Maka. Gambia keelu mennu ye a loŋ ko i ye futuu musoolu muu bambu tuloolu niŋ bebi lesonoolu la, i ye i sindi buŋolu kono. Wo keelu le ɲanta ka finti i ye diyaamu. Gambia keelu mennu ye a loŋ ko i buka dindiŋolu londi, i ye a fo i ye ko father die, mother die, no rice. Wo Gambia keelu le ɲanta ka diyaamu. Gambia keelu mennu ye a loŋ ko i buka sadaa daanoo ke, wo Gambia keelu le ɲanta ka finti i ye diyaamu. Gambia keelu mennu ye a loŋ ko i ye musoolu horoma, i futuu musoolu i ye i sutura, i ye i sutura buŋolu kono, wo keelu le ɲanta ka diyaamu. Bari ite meŋ ye a loŋ ko i niŋ i la musoolu ka kele, fo ali ka cunuwaaroo sika, ali ka ɲoo lipa. Ite ye horoma jumaa le soto musu ye? Ite niŋ i baariŋ musoolu keleta duniyaa kono, i ye i baariŋ musoolu ŋayibo la a banta. Niŋ i maŋ i daa soroŋ, i ye i fayida meŋ to, niŋ i maŋ tara siiriŋ jee, i ye i daa soroŋ, i ye fata UDP ma, meŋ ye i kutu teyindi. Naafikiŋ. I kutu teyibalidiŋ. Bakaw bee, ala baraka. Bakaw, ala baraka. M binki Madam Ceesay, Alamaa, Ala Mansa Talla ye i juu. I niŋ family bee, too foo maŋ diyaa. I la baaroo ɲiiɲaata. Ali ali tuloolu kaasi de, ali be a bee moyi la le, bari ali ali tuloo kaasi. Feŋ wo feŋ maŋ ke Ala ti, a maŋ ke feŋ ti. Nee kurutoo meŋ ye a loŋ ko naa duŋ, nee la boosu kutu teyindaa la, wo nee kutu kiliŋo wo le dunta de. So jatoolu la tenkuŋo, wo maŋ a tinna ko ite maarii ɲanta ka firila, i be podiŋ podiŋ na ko furundiŋ dampatandiŋo. Sembe tantaata wolu la. Sembe tantaata wolu la. Sembe taamoolu taata wolu la de. So ali ali daalu soroŋ. Ite niŋ feŋ wo feŋ wulita rek, i ye wuli naŋ UDP, UDP, hani moolu maŋ paree diyaamu la, moolu ye i ɲaa kaasi i la, i ye i haraamu, i ye i joloŋ Maka koloŋ kono ɲoo ɲarandi, i ko ite ye wolu bula noo le, ite maŋ jooyoo noo. I ye a loŋ m be muŋ ne fo le, hani senoo banta, naanee ɲooyaa, a buka baŋ noo, bari ite moolu le ite haraamu, i jututa ite la. Ite feŋ wo feŋ di, UDP le ye i ke kuu ti. Father die, mother die, no rice. UDP le ye i ke kuu ti, UDP le a tinna ite maŋ taa, i maŋ ke noo feŋ ti kotenke. Haa, Kabiriŋ n ye i ke kuu ti, n ye i timaŋ, n pareeta i ye i wura kotenke. I kenseŋo be looriŋ, i maŋ a je i keta, hani i ye feŋ wo feŋ bondi i daa kono, i niŋ mennu be kuu kiliŋ faŋo, i be i kamfaa. So i te moo la alifaa neŋ noo la, because i ye a loŋ niŋ ite ye moo la alifaa neŋ, a buka moo dimi. Nte maŋ moo doo loŋ de. Bari feŋ wo feŋ bota ite la lasiloo kono, i ye moo wo moo la alifaa neŋ, nte taa a buka n dimi. N ka bala faa ali ye le. Because i ye a loŋ muŋ ne ye a tinna, kee le be ɲaŋ na ka finti Gambia kono. Keelu le ɲaŋ na ka finti i ye diyaamu. Keelu mennu ye horomoo soto musoolu ye. Keelu mennu ye horomoo soto i la bankoo ye. Keelu mennu ye horomoo soto i la kunuŋ moolu ye mennu bataata i ye. Keelu mennu ye a loŋ ko i ye horomoo soto i baariŋ musoolu ye. Keelu mennu ye a loŋ ko i ye i baalu ŋaaɲandi. Keelu mennu ye a loŋ ko i ye i baalu sutura i taroolu la. Wo keelu le ɲaŋ na ka finti ka musoolu neŋ Gambia kono. Bari ite meŋ ye a loŋ ko ite kabiriŋ i wuluuta fo bii, i nene maŋ kulli ke noo i faŋo ye. Kabiriŋ Ala ye i wulundi fo bii, i nene maŋ musu futuu noo i taroo la. Kafuŋ kafuŋ kodoolu le mu. Father die, mother die, no rice kodoolu le mu. So father die, mother die, no diwiliŋ kodoolu le mu. Wolu le ite ke kuu ti. UDP la naatu kodoolu, UDP la suusuŋ kodoolu, UDP la marseeto kodoolu. A la taa koolaa wolu le ke kuu ti. So my friend, niŋ i be diyaamu la meŋ ye kuu ke i la, niŋ a tara ite laata ko ite ye kutu teyi le. Anduŋ i ka baa futuwo meŋ fo ko i laata ko i baa futuuta le. Wo maarii too kumandi baŋ, i ye a jiibee fo a maarii. A te i buloo la a ye i daa teyi baŋ, i wo daa meŋ be janjandiŋ i daa kono. Te fiyo ɲoo la jaŋ. Je, samaa ye tee sorontoo kaata tenkuŋ, NPP gaari ye finti naŋ, bituŋ ntelu la kuwo, ali niŋ ntelu la kuwo wulita. Ŋa trainoo bula ali baa butukuŋo le kono. Trainoo de. Nte la noo baane doroŋ, nte la kulubaliyaa taata, n si baroo baane fo fanoo ye ke. Billahi wallahi tallahi. Feŋ wo feŋ be NPP, n si ali bee baane ɲiŋ bankoo kaŋ. N ka ali maŋ loŋ, nte le ɲaamaa taa ali ti. Ka bo Fabakary faŋo la ka taa. Feŋ wo feŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, n si ali bee baa wuli ɲiŋ bankoo kaŋ. Feŋ wo feŋ be NPP. A ye ɲaamaa taa. Niŋ i ye n na layinoo cross, ŋa n too moyi moo NPP, NPP dindiyaa kono. Niŋ ŋa trainoo bula moo meŋ baa butukuŋo kono. A si kuŋo waw. Bomoo. Wolu seesente niŋ Pentagon, n be wolu la nakindi la ɲoo bala. B-54 kono dati wo fonte, maka saka niŋ naka saka wonte le. N be kuu ke la. Billahi wallahi, history le be a fo la Gambia kono. Nene niŋ moo te a ke la. Nte le mu ali, niŋ ŋa ali, hop, niŋ ŋa ali feteŋ. Ousainou Darboe niŋ a la moolu be bankoo control, ali maŋ haaɲi. So nte le mu ali la problème ti. Ali naa ko Gambia, moolu ye wuli ko saatee moolu ye wuli. Moolu fele boyi leŋ kaŋ ko. Ŋa muŋ ne ke? Ousainou Darboe niŋ a la moolu ye Gambia jiijandi. Atelu maŋ haaɲi wolu la. Atelu be baruuriŋ mansakundaa, NPP. NPP miŋ be mansakundaa to. Ali maŋ ali ɲaa tiliŋ UDP la, ali ko Hawa Sanyang ne mu ali la problème. Pour nte UDP nkoolu ne, nte si i neŋ. UDP. N ka ali loo tele koteŋ, ali be m maa la, ali te NPP. Ali ko mu UDP support, ali be n neŋ na. Ali be n na nataaloolu yaayindi, ali be kuma baalu fo la, ali be n accuse la. Mu UDP le ti. Mu UDP le ti de. Atelu. UDP, ali finta, ali ye NPP gaa, ali ye wulendiŋolu fara ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali maŋ haaɲi i la. N na ɲiŋ ko i maŋ haaɲi UDP la. Ali maŋ taa ali ye ɲoo faa. UDP ye ne bankoo bee control. I la nomination ye Gambia bee ke yeloo ti, wuuroo be kuma la daa wo daa. Ali ɲaa ye wo je. Ali kuŋolu turuneeta ali la buŋolu kono, ali ko saayiŋ ŋa complot siti Hawa Sanyang kamma, niŋ ŋa ɲiŋ baa butukuŋo feteŋ. Feŋ wo feŋ daa be loŋ ɲiŋ kuwo kono, niŋ ŋa ali bee baa butukuŋolu teyi. N maŋ lafi nendiro la. Niŋ ŋa n too moyi NPP, NPP daa kono, niŋ ŋa ali sana motherfucker diŋolu fara. Nte ye muŋ ne ke? Nte be ka, niŋ ŋa guwaada ka ali feŋ kesoolu kono. Talib Bensouda, a tara niŋ Pa Modou Mbow maŋ sii jee. Billahi Talib be tu la jee. Bakary Badjie te tu la jee. A te sii la jee. Niŋ ali ye a moyi Joolaalu mu diŋ fuuriŋolu ti, ali te jankadiŋ diŋolu miŋ ye a loŋ ko ka audio bondi NPP kono ka Joolaalu bee neŋ. Ka Joolaalu bee neŋ. Ali ye naa sii koteŋ, ali ko Hawa Sanyang ka nte too taa, ka nte too manipulate wo kono. Ka bula n na ka n neŋ. Ka bula n na ka kumoolu fo. Pour muŋ na? Niŋ ŋa ɲiŋ baa butukuŋo fara. Okay. N si ali baa butu, ko ɲoolu ɲoŋ ko n si ali. N baadiŋolu, n be ali daani la, n be ali hakoo daani la. Kende ke. Ne bol ko n be UDP sokotoŋ le kono. N be tara le kono, n baadiŋolu le bi jee, n maŋ banku diŋ kendoolu le ti. I la moo doolu le miŋ ka i batandi niŋ tribalist, wo le ka n kaŋ fo i kono. Moo wuluu ɲaa maŋ ɲiiɲee ti ɲiŋ bankoo kaŋ, nte miŋ ka wo fo la. I ka Joolaalu miŋ maa, i maŋ kuu noo wo la, nte ye wo fo le, minnu ka tribalist naa fee naŋ. Ŋa a bee fo jaŋ ne. You understand? Ŋa Talib Bensouda attack jaŋ ne. Ŋa Obama attack, Ami Bensouda ŋa tooɲaa. Aniŋ niŋ i ye a cross Ami Bensouda, Ami niŋ wuluuta. Santaba. Safi wolu nte ka taa wo to le. Ana wolu, Ana Dramé wolu. Yaa Fatou Drammeh, wolu Tafa Drammeh, wolu Drammeh Kunda family Newtown. Wolu mu foromomoolu niŋ buuɲaamoolu le ti. Aniŋ i wuluuta, aniŋ i denta ɲiŋ Bakaw kono. Ala taa kuu la, niŋ i ye a je n naata Tubaabuduu, a sunta Tafa Drammeh la restaurant to, n be dookuu la wo le to. Kunta's Bar and Restaurant. Horomoo aniŋ buuɲaa. I ye n muta, i ye n kanu baadiŋyaa la. Drammeh Kunda family. Bakaw Newtown, moo kende baalu. Moo kende baalu le kaatu i ye nte kanu le. N ye wo le tandi n na. N maŋ i joo noo, Ala le be i joo la. Drammeh Kunda. Ami Bensouda niŋ wolu le denta. Ali fata n na. N loota jaŋ ne ŋa tooɲaa fo a ye, Janneh commissionoolu loota le, kuwolu keta. Kabiriŋ i ye a fo n ye a bota ɲiŋ bala Bakaw. A naata taa daameŋ ŋa jee loŋ. Ali ka naa n batandi diyaamoo la. Niŋ ali be ali la tanaŋ fambuluyaa la, NPP gaalu miŋ be ɲiŋ maaɲaa la, ali dammaalu bee ye a loŋ ne ko ali be boyi kaŋ kaŋ ne. N be Barrow guwaana la le de, ali ka naa moolu batandi, ali la ɲiŋ politiki nastiriŋo la. Ŋa n too moyi ali daa kono, ŋa guwaana ka ali butu kuŋolu kono. A si kuma waw, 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 waw. Ali ɲaamaata le. Ali la kuulombaliyaa niŋ ali la solimaayaa, ali maŋ kuu doo miira, a wasaa le, ŋa muŋ ne ke? Niŋ n be loo la, n be Joolaa le, n be n faŋ ke la Mandinka ti, n be n faŋ ke la Joolaa ti, n be n faŋ ke la Suruwaa ti. Fo ali ye nte muta doomi 419 ti, ko ali be ɲaamiŋ. Motherfucker-diŋolu, ali moolu dahandi. Ali maŋ politikoo noo, ali maŋ ke feŋ ti, UDP ye ɲiŋ bankoo control. Ali kita mansoo booriŋ, kunuŋ kunuŋ ko, i bota le miŋ nomination soto miŋ. I ye bankoo bee ke yeloo ti, i be muura dulaa bee to, ali maŋ haani wo la, ali ko a wasaa le. Puru nte ye finti ŋa UDP attack. Fo ali ye a miira nte ka moo attack wo le ɲaa. N be UDP, n be attack la muŋ na? Talib ye miŋ fo, ŋa against wo le la. Moo bee ye a loŋ ŋa tooɲaa le fo a ye. UDP nkoolu miŋ doolu ye i daa ke jee, n kamfanta i bulu. UDP nte baka i faa sa, i ye a loŋ ne ko Hawa ka miŋ fo n ma. Ate le naa loo ko de, ali ka n label UDP la, ali be UDP nkoolu, ali be i too kuyaa la, i si a je nte ye finti n ko n niŋ UDP le be ɲoo la. Ali ye nte muta ali doomi 419 bastard-diŋolu, niŋ ŋa n too moyi ali daa kono. Talib Bensouda, ali maŋ haani KMC la. Ali maŋ haani KMC bankoo la. Bakary Badjie, a te sii la KMC. Talib le be sii la. Niŋ Talib maŋ sii, fenke daka Pa Modou Mbow. Talib be n fuu la kaatu niŋ a maŋ fuu siiraŋo la, a dii Pa Modou la. Bakary Badjie miŋ ali ka n maa niŋ NPP kuwo miŋ na, ate fanaŋ te sii la KMC. Fo ali ye a miira nte mu moo fuuriŋo le ti? Ali ye a miira Joolaalu faŋ mu moo fuuriŋolu le ti baŋ? Fo muŋ ne mu, Bakary Badjie a maŋ tara Noto Alliance, a be NPP le, ntelu maŋ tara NPP. Ntelu be Noto Alliance le. This is my correction. Full stop. Ali ɲaa be NPP, UDP nkoolu le bankoo control ali bulu. I ye bankoo jiitandi. Ali maŋ haani i la, ali ka naa, ali ka nte niŋ wolu mix up, niŋ ali ye audio bondi, ali ko UDP doroŋ. Baawo moolu bee si wolu attack ka a fo UDP nkoolu le be Joolaalu neŋ kaŋ. Ali stop jankadiŋyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, solimaayaa. Wo Fanta Jawara, ali taa ali ye a juuɲaa sindi Mile 2. Jankadindiŋolu. N maŋ lafi nendiroo la, biriŋ sumandaa n maŋ ɲiŋ audio moyi, saayiŋ ŋa ɲiŋ bee moyi. Ɲiŋ audio le ye juuma na ɲiŋ na fiu fiu. NPP. Doomi Sanafo Bicol. Ali la ɲiŋ doomi Sanafo Bicol, ali diyaamu i ye de. Nte le mu ali fulaŋo ti. Fo ali ye a miira nte la ɲiŋ nataaloo bee be Facebook to. Sila ali ka nataali jamaa le bulu. Nataaloo ali ka duŋ Facebook, ali be yaa Hawa Sanyang, ŋa ali baa butu kuŋo le fara. Ali astafurlahi, n maŋ lafi nendiroo faŋo la. I ye a je n maŋ tara nendiri mood la faŋo to. N na first audio, niŋ ali ye a lamoyi faŋ, ali be a loŋ na ko n maŋ tara nendiri mood. N maŋ tara nendiri mood to. Finland, ŋa muŋ ne ke? UDP supporters in Finland. A diyaata nte le. Haa, n be UDP le. UDP, n be wo le to full time. Ali jankadindiŋolu, ali maŋ kuu plan ɲiŋ bankoo kaŋ. Barrow he naŋ, ko doolu be domo la, kuwolu be ke la, ali maŋ Barrow maakoyi noo. Ali te tooɲaa fo la Adama Barrow ye. Ali baa butu kuŋolu, ali ye naa loo jaŋ ka moolu batandi audio jankadiŋ daa la, Hawa Sanyang. Haa, kana i kaŋo ke Mandinŋo niŋ i baa sele, ite le Mandinkayaa be nte ɲaa. Haa? UDP be ɲiŋ bankoo control la, ali be siiriŋ. Wolu be i la haajoo le, be i la doŋo le, be i la support le, i la moolu bee fintita. Atelu 419 diŋolu, ali maŋ kuu plan fo ka naa naŋ Hawa Sanyang UDP. Ŋa ali fara. Ali niŋ jeli diŋo taa ali sii. Nonsense. Ŋa n too moyi moo wo moo daa kono, ali la NPP kono, ka n na nataaloolu yaayindi, ŋa ali baa butu kuŋo le fateŋ. I ye a miira ali ye loŋ baŋ, ali la baa seleyaa, niŋ ali maŋ bondi jee. UDP, KMC, n ka ali be n kele kaŋ wo le. Aniŋ ka n mix up niŋ UDP nkoolu. Niŋ Pa Modou Mbow maŋ sii KMC, Talib le tu la jee. Ali be miŋ na noo la jee. Ali maŋ haani UDP la, ali ka naa Hawa Sanyang yaa. Ali ka n niŋ UDP nkoolu mix up, puru saayiŋ nte ye finti ŋa audio, niŋ nte mu ɲaamaatoolu. Ŋa audio bondi n ka wolu neŋ. Fo ali ye a miira nte mu atelu baa sele diŋolu le ti. Niŋ ŋa n too moyi moo moo daa kono. N ko ali n na layinoo bula, n be diyaamu. Niŋ ŋa n too moyi moo moo daa kono, niŋ ŋa miŋ baase. NPP, ali te diyaamu la, ali niŋ Baaseme-diŋo, Fabakary diyaamu ɲinnu ye, i too be kuyaariŋ ɲiŋ kuwo kono le. Fabakary, ke niŋ i la moolu le bila be ɲiŋ kuwo kono. N maŋ lafi guwaana ye naa naŋ. Diyaamu, ŋa a fo le ko n ko n te maa la. Kene. Ali la moolu ye diyaamu, ate miŋ bota APRC, ali taata Barrow yaa, ali tooɲaa fo ɲiŋ ye. I ye n too bondi i la kuwo kono, janniŋ n be baa butu kuŋolu fara la. Astafura. N maŋ lafi nendiroo faŋo la. N maŋ tara a muutu la faŋo to. Ɲiŋ audio jurumoolu be kaŋ hasi kaŋ tanjaŋ, ŋa muŋ ne ke? Itelu la Mandinkayaa be ɲaadii, ite mu kendiŋo miŋ ka n too fo teŋ. Haa, Awa Saaɲaŋ, a ka alifaalu faŋo nene, Fabakary wala nene, niŋ a je ŋa Fabakary nene, a ye muŋ ne ke? Fabakary, diyaamu i la ɲiŋ moolu ye. Ali diyaamu i ye, ate miŋ bota, ali diyaamu i ye, Rambo Jatta. Ali diyaamu ali la ɲiŋ NPP gaalu ye régler, i ye n too bondi i la kuwolu kono. N maŋ lafi ŋa ali bee guwaana jaŋ. Niŋ n kamfaata n be feŋ fo la. N be ali bee le neŋ na de. Ali tenkuŋ. N too n ka a naa moyi NPP n ka la. Niŋ ali maŋ Barrow maa, Barrow faŋo le baa nene. N ka ali maŋ loŋ, n ka ali ye loŋ. N ka ali ɲaamaata le, ali ke buwa ali faŋolu. Niŋ ŋa n too moyi NPP gaalu wo NPP gaalu, niŋ n baa butu kuŋo feteŋ. Daa meŋ be cahaanoo. Ay, nte ye muŋ ne ke? Ali ka audio bondi, ali be Joolaalu neŋ na, ali ka nte bula wo kono. Nte la kaŋ mu ɲiŋ ti. Haa? Ali ka audio bondi, ali ka Joolaalu neŋ. Ali ka naa loo koteŋ, ali ka a fo UDP nkoolu le be wo ke la. Ko wolu ko ntelu le masku, UDP nkoolu le masku nte tooyaa. Ŋa ali baa butu kuŋo le feteŋ. UDP niŋ bankoo ye a control ali buloo kono. Ali moo 419 diŋolu, ali be siiriŋ, ali be moolu batandi la niŋ jankadiyaa la, ali maŋ politikoo noo. Ali ɲanta campaign miŋ ke la, ali maŋ a ke Bakary Badji. Ali maŋ campaign ke noo Bakary Badji, ali ka naa Awa Saaɲaŋ ne nooma, niŋ ali baa bee fara. Ali hee katu, Gambia bee hee katu. N maŋ lafi nendiroo la faŋo la. I ye a je n maŋ tara muutu la, nte be n na kuu doolu le kono. Ate le madafakadiŋolu, ali maŋ kuu miŋ plan noo ali faŋo, ali, boy, ali n too bula waay. UDP be niŋ bankoo bee be wuura dulaa bee to, ali ɲaa, ali kuŋo le tourner ta saayiŋ. Awa Saaɲaŋ, a muŋ ne ke? Haa? Ka n too fo audio la, n be a fo n ye ko Mohamed Balo le mu, a Kulubali ate le niŋ ali baa de, niŋ ali baa trainoo bula ali baa butu kuŋolu kono. Barrow miŋ ye a la ali baa nooma, ali lafita ŋa Barrow faŋo le baa wuli fo fanoo ye ke. Fo ali ye a loŋ nte be cahaanoo. Niŋ ali be ali la NPP jaahiliyaa kuwolu la. Ali maŋ taa jee, UDP ye niŋ, a diyaata nte le, n be UDP. UDP, n be wo le to full time. N maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii. Baayi ali ka n neŋ, Talib Bensouda. Niŋ Pa Modou, siiraŋo dii n ye Pa Modou la, a ye sii. Niŋ i maŋ siiraŋo dii noo Pa Modou la, ite fanaŋ winta problem ti. Pa Modou niŋ a winta problem ti, saayiŋ n be UDP. Saayiŋ, ali ŋa taa. NPP, n ka ali kulubaliyaata le. Ali la ɲiŋ jaahili diŋolu ɲiŋ be ɲiŋ ne, i be n feeɲoo la. Ali ɲaa be i la, ali maŋ i tukutuku. Ali be, atelu NPP gaalu doroŋ ne ɲiŋ audio yaayindi nte yaa jaŋ. Aniŋ ɲiŋ somandaa faŋ ɲiŋ audio, NPP le be yaayindi kaŋ. Ali si ali faŋ ke noo UDP ti. Nte le mu UDP supporters. A diyaata nte le. A diyaata nte le. Faama, niŋ ŋa ali muta, niŋ ŋa Barrow guwaana. Billahi, aniŋ State House be ke la guwaana ti le. Guu, guu, guu. State House faŋo, a be siiriŋ. A be a moyi la guu, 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 guwaana. Ŋa ali muta. N be bine, n be ali nokosi la le, ŋa ali sisindi. N be ali sisindi la le, ŋa ali nokosi, ŋa ali, billahi, wala n be kuu ke la. NPP, ali ɲaamaata. Ali ke buu, ali la ɲiŋ moolu ke buu i faŋolu la fo. Doo be 419 niŋ madafakadiŋolu, ŋa ali baa butu kuŋolu feteŋ. Niŋ ŋa n too moyi moo moo daa kono, ali be buu la le. Awa Saaɲaŋ ka nendiroo ke, ali maŋ, niŋ duŋ nte kaŋ n ɲaa le maata. Haa? Ali be ali la ɲiŋ politiki nooriŋo, ali kana nataaloo je, UDP ye ali wulendiŋolu fara ɲiŋ bankoo kaŋ, ali maŋ haaɲi i la. Ali maŋ haaɲi UDP la, ali ye ali la kuwo tiliŋ nte la, ali lafita nte niŋ UDP nkoolu ye duŋ ɲoo la. N be UDP le full time, nte a diyaata nte le. Haa, n be North Alliance, n be UDP, a diyaata nte le. Si ali kuu noo jee baŋ? Nte ka n lamoyi n na meeroo la le. Nte la meeroo ka nte la audio le moyi. Aniŋ miŋ ye a fo a ye. Haa? Aniŋ miŋ ye a fo a ye. I maŋ audio dii a la de. I ye a fo a ye teŋ. Jamaa kaŋ ko. Hey, fo NPP gaalu le kaŋ ko. N be paree la kaŋ, n be audio bondi la. N be wo sii la, bii le n be ali guwaana la. Ite nuŋ Gambia noo moo, ite n buloo be sii la a n batu. Kumandiroo ke wo layindoo to, a ke doroŋ, i be a landi la le. Bii, nte la maali fulaŋo. Nonsense. Baka bondiŋolu. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Samaa ye teyi. Sorontoo, a ka a fo a be a kaŋ. Ali la tiimoo, ali diyaamu ɲiŋ. Atelu le niŋ i be kuu kiliŋ. Ali a fo i ye ko, ali kiyaa le niŋ bondi ali la kuwo kono. Nte maŋ ke diŋ fuuriŋ ti. Nte maŋ ke 419 diŋ ti. Nte mu diŋ seleŋo le ti. Nte buka tribalist ke. Tribalist olu maŋ ke moo seleŋo, because tribalist Ala le ye a bayi, Bayibuloo ye a bayi, Kuraanoo faŋo le ye a bayi, Ala faŋo a ye miŋ bayi. Wo moo ka i bambu wo la, ite mu maasi ka audio bondi ka moolu, nte n maŋ time soto a la. UDP, n ka Talib Bensouda niŋ a be muru la KMC le, niŋ a maŋ muru, Paamodu le be taa la. Niŋ Talib maŋ bo, niŋ Talib maŋ win, Paamodu le be win na. Nte ye a fo, ali ka Bakary Badji miŋ na kuwo samba nte kaŋ, hey, look, ali kana n batandi. NPP, atelu maŋ politikoo noo. Atelu be Barrow faŋo destroy kaŋ ne. Atelu 419 diŋolu niŋ be ɲiŋ maaɲaa la. Doo mu tapandaari, doo mu kacaakaatoolu, doo mu motherfucker. Ali fata moolu la. Atelu maŋ politikoo noo at all. Ali ye ali faŋo le destroy. Because moo maŋ stupid jaŋ, moo be a wasaaɲaa loŋ ne. Nte buka n faŋo masko. Anduŋ nte NPP, ali te nte ke la noo NPP ti. Nte maŋ ke Fabakary le, Yaya Jammeh la kayitoo taa, a taata a dii Barrow la. A taata a niŋ a la tiimoo moolu, ali fata nte la. Fabakary, niŋ i ye a je n ko n te a neŋ na koteŋ, niŋ i ye a je n ŋa a neŋ, n maŋ ɲaama, n maŋ buŋ faŋo la. Fabakary ye a loŋ ne n ka n faa teŋ, kaatu ŋa a faasaa leebuloolu la, n loota a ye leebuloolu la, ŋa keloo ke a ye leebuloolu la. Because of Babili Mansa la kuwo. Ŋa kodoolu laa ɲoo kaŋ jaŋ ne ŋa i dii a la Babili Mansa la kuwo la. N be a nomo kaŋ Babili Mansa la kuwo la, n be a faasaa kaŋ Babili Mansa la kuwo la. Suuta tili. Moo wo moo ye Fabakary maa, ye nte le maa de. Niŋ wo naata naŋ a be kali la moo la, a be dankaroo ke, a be kaloo ke la, ko ate niŋ Yaya Jammeh, ate Yaya jamfaa. Wo ye naa loo, a ye Yaya patiyoo taa koteŋ, a taata wo la kayitoo taa ka a dii Barrow la. Fabakary ye moo bee le tooɲaa, a ye Gambia bee tooɲee. A tanta niŋ patiyoo ti. Kaatu niŋ ke noo kuu jamaa le ke niŋ bankoo moolu ye. A ke Fabakary faŋo ye. A ke a la tiimoo moolu ye. Nte wo le nte niŋ Fabakary n ka n faa ate bulu. Wo le ye a tinna a ye kuma kuma moyi nte daa kono, nte maŋ a regret de. Niŋ i ye a je ŋa wo fo a ye, a ye tooɲee. Bari niŋ n baamaa ko n ye ko ŋa a bula jee. Nte baamaa ka n na audio lamoyi, nte baamaa maŋ tara niŋ forum to. Baamaa maŋ time soto audio kuwo la. Moolu ye a fo a ye ko n niŋ Fabakary be ɲoo la. A naata a fo ŋa a bula jee. Ŋa a fo audio to, n ko n te Fabakary neŋ na. You understand? Bari niŋ a maŋ fata moo la, n be Barrow le neŋ na de. N be Barrow waana la, n ko ali be wo le nooma. Ali maŋ tara Fabakary nooma, ali be Barrow le nooma. Ali be bulariŋ Barrow le nooma. Niŋ ali ye nte maa, n be Barrow waana la saf saf. Ali stop, ali ye kulombaliyaa bula, ali ye jaahiliyaa bula. Aniŋ solimaayaa, ali ye n too bondi ali la jankadiŋyaa kono. Nte maŋ ke 419 ti, nte buka masko. Nte be kuma wo kuma fo la, n ka naa a la clear ŋa a fo. N buka masko, nte maŋ ke wo diŋo ti. UDP nene maŋ masko nte tooyaa la. UDP buka ɲiŋ ke. Ɲiŋ maŋ ke i la politiki ɲaa ti. Niŋ i be miŋ fo la i la kiika a fo le. Niŋ i niŋ moolu be ɲoo la, i niŋ moolu ye ɲoo waa. I ka ɲoo miŋ fo Yaya Jammeh, niŋ ŋa a moyi, niŋ ŋa a loŋ ko UDP supporters loŋ, n ka finti i kamma le, ŋa i daŋ. Bari ali fata i la. Ali be ɲiŋ politiki nooriŋo miŋ na, i ye ɲiŋ bankoo control, n ko ali maŋ haaɲi i la. Niŋ ali maŋ haaɲi i la, ali nte too bondi ali la kuwo kono. UDP ye ɲiŋ bankoo control, niŋ Talib maŋ muru KMC, Pa Modou Mbow le be muru la KMC. Ali ka moolu neŋ Bakary Badji miŋ na ko Bakary Badji faŋo te muru la jee. Ali n dahandi. Nte maŋ ke tribalist ti. You understand? Joolaa diŋolu ye Yaya Jammeh kele jaŋ ne. Kendeke. A baadiŋolu kono wo, moo doolu kono wo, Yaya Jammeh maŋ tribalist, Yaya Jammeh le ye a loŋ ko Joolaalu ye a kele. Joolaalu niŋ i ye a kele, moolu dammaa le ye ɲoo loŋ ne. Ali kana n batandi. Nte maŋ ke tribalist ti. UDP niŋ i boyita jaŋ, kuu wo kuu ke jaŋ, n ka finti le ŋa i dali kendeke. A buka diyaa i la moolu ye, bari i ka a loŋ ne ko, awa, n na moolu doolu ye ɲiŋ ne fo, ate fanaŋ maŋ agree wo la. Bari i buka i masko nte la. I la niŋ wo bota jee, i si fanaŋ doo ke. Ka booti ka fo. A kuwo mu 100 le ti, kaŋ niŋ kalo wuli kiliŋ ko, ke wuli million, 1 million sayi, 2 million namba, fo 3 million. I ye a fo NPP gaa benta fo ɲoo la teŋ de. Nte na ɲiŋ connection doo le maa la pour ka n na audio siyaa. N ŋa message je firi, firi, firi. Message be ke la, bee niŋ NPP moolu le benta fo ɲoo la teŋ, i be n neŋ na, i ko nte mu malibaloo ti, nte mu ɲiŋ ne ti, nte ka Alpha Bakary wolu faŋo neŋ jaŋ ne, ŋa kuwolu ke. N ko NPP, NPP, ali la ɲiŋ diyaamulaalu miŋ be n fee ɲoo la. Nte le baa futuuta ali baa ti, n baa barakata ali baa ti, ali la yelema worowuloo be biriŋ Adama Barrow faŋo la, n maŋ lafi problemoo la n niŋ ali teema. Ali kana n batandi. Ali niŋ ali be ali la kuulombaliyaa la, ali maŋ haaɲi UDP la. Ali lafita nte niŋ UDP le ye dundi ɲoo la. Nte mu smart type le, n ko nte maŋ ke ali la type le ti. Nte maŋ ke puuca ti de. Nte dangerous style ti le, Ala le ye wo ke. Ali naata nte anyhow la, nte ye a loŋ ne ko UDP maŋ tara niŋ kuu kuma. N be n na audio bondi kaŋ jaŋ ne somandaa, janniŋ n be a labaŋ na doroŋ ŋa a je puru fo fintita, Fanta Jawara too fintita. A niŋ a la nataaloo niŋ audio bulata a nooma. Ali fata nte la, nte UDP n baadiŋolu le bi jee, niŋ i ye kuu ke miŋ ronta, n ka loo le ŋa a tooɲaa fo. Nte buka n kaŋo masku. NPP, ali la niŋ diyaamu laa le, niŋ ŋa n guwaana ka ali feŋ kesoo kono, a si kuma waw. Nte le mu ali la type. Ali jankadiŋolu, niŋ ŋa n na nataaloo, ali be n na nataaloo bondi la Facebook, ali be feŋ feŋ ne daa wo daa. Nte kendiŋo meŋ ka a fo APRC, i ko ali ko UDP supporters wo le mu nte ti. Fabakary, nte le konta, niŋ wo le ka ali neene, niŋ ŋa, ali lafita ŋa Fabakary neŋ koteŋ. I ye a loŋ ne kendeyaa. Fabakary, n baamaa la diyaamu tooɲaa ko ŋa a bula jee, n bariŋ no. N na meeroo le n daana a la kuwo la, ŋa a promise ko n te a neŋ na. Niŋ Bakso wolu bee, nte le ye wo fo. Bari niŋ Fabakary la kuwo, ali kana maa wo la, nte Fabakary Tombong Jatta, niŋ i ye a je ŋa a neŋ, ate ye a loŋ ne ko a ye miŋ ke moolu la, wo le ye moolu dimi ŋa a neŋ. Nte le ka Fabakary faasaa moo bee ti jaŋ. Atelu jaakiri diŋolu, taranfambulu diŋolu miŋ be, ali ka ali faŋ kili NPP la. Ali te nte niŋ UDP jahasi la, nte te UDP attack la, nte le dangerous style ti. Nte Talib Bensouda, a ye miŋ fo Joolaa ma, wo le ye a fintita ŋa Talib attack. Nte nene maŋ Talib attack de. Nte nene maŋ a attack media. Aniŋ UDP nkoolu be ke ɲaameŋ na, Yaya Jammeh la fulawa niŋ atelu la daaboo kuu kuma, saayiŋ ne n be wo loŋ na. UDP nkoolu ye a ke, bari atelu le faŋ mu main headoo ti. Ali be i la daaboo kuwo keloo kono. Baawo saayiŋ ali ka audio bondi, ali ka manipulation ke ko Hawa Sanneh na too mu wo ti, Hawa Sanneh na kaŋo mu wo ti, nte kaŋo si ke niŋ ti. Atelu miŋ ka n attack, ali baa tara lembe dinnu. Ali jankadiŋ diŋolu, niŋ ŋa ali muta, niŋ ŋa guwaana ka ali baalu butu kuŋolu kono. Fo ali meŋ be caahaŋ. Ŋa muŋ ne ke? Fabakary, nte le loota n ko n te a neŋ na. Wo jarita le, nte Bakary Badji maŋ tara a kaŋ. Nte be MP, nte maŋ tara NPP, n be APRC. Nte na Yaya Jammeh le nooma. Niŋ wo kuyaata le, ali ali juu huwolu neŋ de. Muŋ ne mu niŋ tete? Niŋ wo niŋ be ali ye a bondi n na kuwo la, Hawa Sanneh, Hawa Sanneh, ŋa muŋ ne ke? NPP, ali fata moolu la, ali muŋ na ali maŋ haaɲi UDP la? Ali nte bondi jee, UDP wolu barakata le de. Baawo saayiŋ ali ko Hawa Sanneh mu UDP supporter le ti. Saayiŋ mu UDP le ti. Niŋ ŋa ali muta, nte le UDP supporter. Saayiŋ haa, mu UDP le ti. Ali ye a tante le. Je, n bota UDP nkoolu maasi la jaŋ. Kunuŋ kunuŋ fani ke bi. Ka tooɲaa fo i ye, i be maa ɲaameŋ. Atelu sanafo biiti diŋolu. Moo maŋ ali karaŋolu loŋ, doomi kata kaatolu. Ali ye naa audio bondi Famata Jawara ka a sindi, ka niŋ diyaamu siifaa fo Joolaalu ma, NPP kono Joolaa diŋ jelu le bi jee? I ye a loŋ wo le ye a tinna niŋ Joolaalu miŋ, n ko nte ka jaakali. NPP Joolaa diŋ jelu le bi jee? Famata Jawara ye taa sii, na ka Fanta Jawara, Fanta Jawara. Fanta Jawara ye taa sii ka niŋ kuma baalu fo Joolaalu ma. Ali jaahili maalu, ali ka a fo Hawa Sanneh na wo ti. Nte sankaŋo fali. Hey, ite kendiŋo miŋ ka a fo ko kana i kaŋo ke moolu kaŋ, niŋ ŋa i baa butu kuŋo fara. I ye a meŋ ne loŋ baŋ? Fanoo maŋ ke, n maŋ lafi dendiroo la, ali jaahili. Diya fata niŋ audio jurumoolu le bondi nte. Je, ŋa muŋ ne ke? Talib Bensouda, n ko ali kaŋ saayiŋ nte be UDP. Ŋa Talibu attack jaŋ. N maŋ diyaamu Talibu la kuwo la jaŋ. Gambia bee ye n moyi. Ye, ali ye naa sii ko ne, ko nte mu UDP supporter ti. Ali maŋ Joolaalu neŋ na. Ali ye nte bula wo leebuloo kono. NPP, niŋ audio n ko kunuŋ, biriŋ kunuŋ ate damaa be yaayindoo la. Ŋa a fo n na audio foloo te jaŋ ne, saayiŋ nte be ali la niŋ audio doolu bee je la. Nte nataaloolu miŋ ye a loŋ ko biriŋ n na Facebook. Biriŋ 2019 nataaloo 18 wolu. Ali be yaayindi la, fo niŋ 2021. Muŋ ne keta? Talib Bensouda daali, baawo ali ko nte saayiŋ n be daamiŋ. Saayiŋ n be parti fula le to, nte le ye a fo, a diyaata nte le. NPP, a diyaata nte le. UDP, n baadiŋolu le bi jee, i maŋ a loŋ ko, fo ali ye a miira ko nte baadiŋolu le te UDP, UDP bee mu nte baadiŋolu le ti. N si wo fo ali ye, ali ye a moyi. Aduŋ UDP friends le be nte bulu. N si wo fo ali ye, i ye wo moyi. Bari i ka a loŋ ne ko niŋ i la moolu ronta, niŋ i la moolu ye kuwo doolu ke, n na kaŋ kaŋ faa la, n ka wayili i bulu. Bari wo maŋ a tinna i maŋ n like de. N baadiŋolu le be i kono. Bari saayiŋ niŋ ali ye nte label UDP labelolu to. UDP supporter Hawa Sanyang, Finland. Ate niŋ malubaloo te niŋ ɲoo to alliance kono, niŋ ali baa butukuŋolu fara. Hey, ali hee katu Gambia, m batu ŋa ɲinnu baa meŋ domandiŋ. M bi naa Barrow faŋo guwaana le teŋ ne de. Ali tara fambuluyaa bula, ali mu fata moolu la. Fabakary, diyaamu ɲiŋ moolu ye, niŋ i ye kuu loŋ a kuwo to. Diyaamu i ye, i ye n too bula. Niŋ i ye a je n ko i te neŋ na, m baa maŋ a loŋ. Ate le ye kumoolu fo n ye ko ŋa i bula. I niŋ Ramboolu bee, aniŋ Yankuba wo. Ali la tiimoo bee le faŋo. Haa. Kata ko. Yoo, assalamu alaikum. Noto Police Brutality. Ŋa ali bee kontoŋ, ali bee too la, niŋ ali jamandaŋ, ali moo waata. Yoo, miŋ be jee, ate ɲaŋ na nataaloo ɲiŋ, a ɲanta wo le taa la a ye seneyaa. I si a je minnu ye a jindi jee, moolu si suutee noo. Haa, niŋ nataaloo maŋ seneyaa de, puru ka a suutee noo, a maŋ la de, because itolu maŋ any right soto, sartoo paaraalu, ka taa wo fulaakoolu jindi. Muŋ na fo fulaako jindoo, wo le be a tinna kariteelu ye fayi baŋ, itolu ye baŋ? Wo le be a tinna kariteelu ye fayi, itolu ye baŋ? Ko i la ɲiŋ nonsense maaɲaa, m maŋ a loŋ muŋ na i ka ɲiŋ ke. Ɲiŋ kuŋ suki maaɲaa, ka taa moolu la fulaakoo jindi. I ka a miira fo itolu kiliŋ ne baa taa mu wo Gambia ti, minnu ka wo ke? Fo i kiliŋ ne faa taa mu wo Gambia ti, itolu minnu ka wo ke? Haa, wo nonsense maaɲaa, fo itolu kiliŋ ne taa mu Gambia ti? Fo ka wo fulaakoolu jindi, wo le be a tinna duŋ moo te karite fayi la ɲiŋ ye. Taalibe Bensouda ye, i la wo fulaak jindoo. Wo maanoo, ate fanaŋ ɲanta jee niŋ i be boloo jonta, a ɲanta moolu kumandi la minnu be a bala jee, maŋ jamfa la, i si a je moolu ye i tara jee. I be miŋ ke la, i ye a ke la jee, wo le ɲanta ke la. Bayiri niŋ i kiliŋ ne mu, i te kutu tee noo la jee. I si moolu call, moolu ye naa i ye tara jee. Haa? Because ɲiŋ moo siifaalu maŋ ɲaŋ na kana la, moolu ɲanta ɲiŋ lipa la le, i ɲanta miŋ ke la, ka i lipa ko foloo, because itolu la baana be jee, moo jindi, muŋ na i be moolu taa jindi la? Ko biriŋ i fanaŋ taata, i fanaŋ ɲanta seli la le, i ye i taalu jindi jee, diyaakuyaa. Bakary Badjie la miŋ be jee, i ɲanta a bee wafati la le, a bee jani faŋ, i ye dimbaa laa a la faŋ, wo le ɲanta ke la. Bayiri itolu ye i taa jindi le, i ye a samba, ite fanaŋ ye itolu taa jindi, i ye a jani i ɲaa la jee, wo le ɲanta ke la. Tit for tat is a fair game. M baadiŋolu, alhamdulillahi rabbil alamina, ali niŋ ali baadiŋ Alem Sanjali ka ɲiŋ breaking news. Ɲiŋ waatoo meŋ be a kono, ŋa a miira saayiŋ teŋ be taa waatoo meŋ to, nte be looriŋ Westfield. 2 tambita miniti 9. 2 tambita miniti 9 Gambia jaŋ. Ŋa kumandiroo soto m be n na buŋo kono laariŋ, i ye n kumandi ko kuu le be keriŋ Westfield. Miŋ keta n na baanaalu meŋ be santo, NPP-nkoolu la Bakary Badjie la baana be daamiŋ, ntolu fanaŋ na baana be sitiriŋ jee baana foloo. Moolu lelu naata jee, i niŋ i la laada, wolu seleta santo puru ka a wutu, ka a samba, anduŋ i ye wo le fanaŋ ke, kaatu n naata la m be looriŋ daamiŋ Westfield saayiŋ saayiŋ teŋ, m maŋ baana fuloolu ɲiŋ je. Minnu ye a seedeyaa wo le ɲiŋ ti ko mennu naata i niŋ pick-upolu loota faramasiŋo bala, i seleta santo i niŋ i la laada, i ye baana fuloolu wutu, niŋ i taata anduŋ mu NPP-nkoolu lelu ti, anduŋ i ye wolu tandi la ko itolu lelu mu wo ti. I niŋ paramilitaire-olu naata ka n na baanaalu bondi miŋ keta Talib la baanaalu ti santo jee. Woto m baadiŋolu, ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ be ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ saayiŋ saayiŋ m be temboo meŋ to, talaŋ kiliŋ ne mu ɲiŋ suutoo la, i naata ka i bondi. Woto feŋ ne meŋ ye a loŋ ko n na ɲaatonkoolu naa le ɲiŋ moyi, m be looriŋ Westfield teŋ ɲiŋ talaŋ 2 waatoo la saayiŋ saayiŋ nte faŋo futata jee, ka a juubee, ka a confirm, anduŋ wo le fanaŋ mu tooɲaa ti, ŋa a je le a te jee. Woto m baadiŋolu, ɲiŋ ne be kuma ti meŋ ye a loŋ ko n si a sindi ali ma, breaking news le be keriŋ teŋ, n na baanaalu, i ye a jindi Westfield le, anduŋ ŋa ɲiŋ kalamuta fanaŋ. Meŋ ye a fo n ye ko a ye seedeyaa soto, seede koyoo soto, anduŋ ate fanaŋ faŋo fondinkewo le, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a kumandi Dawuda Ndiŋ, a si a seedeyaa ko wolu lelu naata, aniŋ i ye sonkoo soto jee, bari a ye nataaloo meŋ taa, a maŋ seneyaa baake, a be m bulu le. Wo fanaŋ niŋ a taata n na ɲaatonkoolu ko n si a kii i ye, niŋ meŋ ye i lamoyi. Woto ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ali niŋ ali baadiŋ Alem Sanjali ka ɲiŋ feŋ looriŋ Westfield jaŋ, suwo kuta ɲawɲarindiŋ n naata puru ka a confirm, ali abaraka baake. Assalamu alaikum, Soninkara Bantaba, King Sport. I la ɲiŋ doo wo ye boole le ti. Bari i ko i ka tooɲaa dammaŋ ne fo. I la ɲiŋ tooɲaa doo wo ye boole le ti. Taa niŋ hakkiloo la King Sport. Moo buka loo a faŋo nuwo kaŋ a ye a sabaa. Moo buka loo a faŋo nuwo kaŋ a ye a sabaa, King Sport. Ite le faŋo buloo ye ɲiŋ audio janjaŋ. Jamaa baa ye a soto, i ye a soto ite King Sport le bulu. Bari i ko i ka tooɲaa le fo. Bari silaŋ a felenti ɲiŋ maŋ naa ke UDP-nkoo ti silaŋ. I ɲanta muru la le de. I ye UDP-nkoolu boloo sayi. Niŋ i ye a tara i ka miŋ fo ko ite mu tooɲaa moo le ti, liimaaniyaa moo le mu i ti. I ɲanta muru la, i ye UDP-nkoolu boloo sayi. King Sport. Niŋ ɲiŋ UDP-nkoo bee la junuboo faata, a maŋ koyi de. A maŋ koyi de. I ɲanta muru la, i ye UDP-nkoolu boloo sayi. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, mbaadiŋ Gambiyanolu, ŋa ali kontoŋ, ali too niŋ ali kontoŋo. Bii n bi naa kacaa la meŋ na, wo leŋ NPP, Gambia la kuwo, surtout Gambia mansakundaa aniŋ NPP kafoo ɲiŋ, i la patiyoo ɲiŋ. Bii Gambia, NPP be hameeriŋ i niŋ i la peresidaŋo, i niŋ n na peresidaŋo, meŋ mu Peresidaŋ Adama Barrow ti, ka ɲiŋ meeyoyaa eleksonoolu win. Bari nte ŋa a miira, janniŋ i be hame la ka ɲiŋ meeyoyaa eleksionoo win, i ɲanta hame la nuŋ meŋ na, first of all, President Barrow, wo leŋ a niŋ a la mansakundaa ka baŋ, Gambiyankoolu ka hame ka ɲiŋ bataa aniŋ tooroo meŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ i ye a bondi. Bankoo be toorariŋ, fuwaaroolu la fuwaareyaa be lafa kaŋ, moolu be siiriŋ, i maŋ i faŋo soto noo. Wo bee mansakundaa maŋ wuli ka ɲiŋ topatoo ka a je ko, ka ɲiŋ fuwaareyaa bataa, ka ɲiŋ fuwaareyaa jawoo aniŋ bataa jawoo ka a bondi ɲiŋ Gambiyanoolu kaŋ. Ndeysaan, kunuŋ m be lamoyi kaŋ King FM, ŋa a moyi Kasu Association i la programme, ndeysaan, i be diyaamu la, i be woosi la, i la kasuwoolu maŋ saŋ. Ndeysaan, ŋa a miira bii, President Adama Barrow a la programme mu meŋ ti nuŋ first, ka wo kasu associationoolu, puru wolu la kasuwoo be saŋ noo la ɲaameŋ, wo le ɲanta ke la a la first priority. Dan ka loo, a be hameriŋ puru ka ɲiŋ meeyoyaa eleksionoo win. Ate itolu NPP la hamoo bee mu meŋ ti, wo leŋ ka Gambiyanoo neenee, ka kartiyolu soto bulu, ka a fo ko ŋa meeyoolu soto. I maŋ paree ɲiŋ na ka wasu ka loo ka a je ko, ntelu ŋa bankoo ŋa muŋ ne dadaa jee. Muŋ na niŋ ite ye dookuwo ke, a maŋ jari moolu ye kampeɲoo ke i ye. Bari bii niŋ i ye a je i be bataariŋ, i maŋ sii noo, i maŋ loo noo, because i maŋ kuu ke meŋ si a tinna ko Gambiyanoolu si a je, i ye hame ka kartee fayi i ye. Wo le ye a tinna fo i si wuli, i ye i la poosoolu maamandi, i ye kodoolu bondi ka a dii moolu la, ka diyaamu moolu ye, ka i neenee. Niŋ i ye a moyi i ka a fo ko bii Ukraine keloo, aniŋ Russia keloo, aniŋ ɲiŋ COVID-19 meŋ bota, wo le ye a tinna Gambia la mansakundaa ɲiŋ naafuloo a be ŋataŋo kono. Komi Gambia la budgetoo be na, foreign reserve a be fenkoo kono, ŋataŋo kono. Non, non, Gambia la ŋataŋo, Gambia la fenkoo ɲiŋ, Gambia mansakundaa la ŋataŋo mu meŋ ti, a la financial aspect wo leŋ a la naafuloo karoo. I la ŋataŋo mu meŋ ti, dalasoo le be boyi kaŋ. Anduŋ i buka paree, i nene maŋ a moyi. Mansakundaa loota, i ka a fo ko haa, tooɲaa le, mansakundaa be ŋataŋo le kono, naafuloo la karoo. Bari i maŋ a loŋ, i buka soŋ ka a fo moolu ye meŋ mu a la cause ti. Anduŋ i bee ye a loŋ ne ko a la cause mu meŋ ti, wo leŋ dalasoo la boyoo ti. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ dalasoo la boyoo, i buka soŋ ka a fo? Because niŋ i ye a fo, wo leŋ ko itolu le ɲanta ka ɲiŋ dalasoo, itolu le ɲanta ka a sembentuyaa, ka support dii a la, fo a ye muru a la value a be nuŋ ɲaameŋ. Bari niŋ dalasoo be boyi kaŋ luŋ wo luŋ, i be wo camouflage kaŋ, luŋ be sii la, itolu faŋo ye a loŋ ko itolu faŋo be fail la le, because ɲiŋ dalasoo le mu i la semboo ti. President Barrow bii a la problem meŋ, a la main problem meŋ ti wo leŋ Talib Bensouda ti. Because Talib le ye a sila. A be jikiriŋ ɲiŋ na luŋ be sii la, luŋ wo luŋ Talib, UDP ye Talib londi a ke ite la candidate ti, Talib be a la mansakundaa boyi la. Darboe maŋ ke a la problem ti bii de. Niŋ i ye a je a be looriŋ ɲiŋ meeyoolu bee kono, a ye a ɲaa loo Talib kaŋ. Ate ye a loŋ meŋ ye a tinna a ye a ɲaa loo a kaŋ. Anduŋ NPP ye a loŋ ne meŋ ye a tinna i ye i ɲaa loo Talib kaŋ. Because i ye a loŋ ne ko Talib mu sampuloolu ti. Talib mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko any presidentoo niŋ a be i koto, a be dookuwo la, i be dookuwo la, ite la dookuwo fo i si a lafaa, because ate la dookuwo a be a ke kaŋ ne ka tambi ite la mansakundaa. KMC mansakundaa be meŋ dookuu kaŋ, KMC, i la wo mansakundaariŋo i be meŋ dookuu kaŋ, i ye meŋ dookuu KMC kono, wo le siyaabaata, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye meŋ dookuu KMC kono. So, wo le mu i la silaɲaa ti. Luŋ wo luŋ i ye Talib londi, a la silaɲaa, niŋ i ye a je a ye Talib King, a be a fese fase kaŋ, a niŋ a la mansakundaa, puru ka a je ko ka wo erase ka a bondi. Ate ko a ye Lawyer Darboe pensiondi le. Ate le be a pensiondi la politikoo kono. Bari ate fanaŋ ye a loŋ ne ko luŋ wo luŋ Talib wulita, wo luŋo Talib fanaŋ be ate pensiondi la. Wo le ye a tinna Talib, a ye a ɲaa loo Talib kaŋ. Because a ye a loŋ ne saama siliŋ luŋ wo luŋ ate presidential kuwo, a niŋ Talib festa, Talib be a joloŋ. Wo le ye a tinna a be wo kele kaŋ kabiriŋ bii. A la main problemoo, niŋ i ye a je a be tageriŋ Talib kaŋ, mansakundaa bee, NPP bee be looriŋ Talib kaŋ. Talib dammaa maŋ ke mayor ti de. I la saama siliŋ, i be silariŋ wo la. Talib niŋ Badjie te laa la. Ɲiŋ Badjie, hani. Badjie sanji jelu a be jana. Ɲiŋ a dondi faŋ. Ɲiŋ Gambia fenko ɲiŋ. A be marariŋ Gambia la Sports Association o la. Ate le Minister of Sport. Talib je, Badjie ye muŋ ne ke? Badjie kabiriŋ a naata Minister of Sport, a ye muŋ ne ke? Badji, the first time history of the Gambia, Gambia national team, i la home ground, i ka taa play Senegal. Badji la era kono le mu wo ti. Badji la time o kono le. Ate niŋ Ibu Faye. Wolu ye muŋ legacy le ke? Badji a be muŋ ne fo la kabiriŋ a wuluuta KMC fo a menta? A ye muŋ ne ke KMC? Moolu be a fo la ko i be karte faya. Waayi, ite Korda diŋ kendoo. A keta ɲaa wo ɲaa, niŋ a naata Korda koto, i si a fo ko ate safanaŋ a si bundoo coodi noo, a ye korketoo, a ye fendoo coodi, a ko nte le ŋa, hani duutoo, nte le ŋa ɲiŋ duutoo loo. Ali a fo ate ye, a ye muŋ ne loo KMC, janniŋ KMC be second mandate dii la a la? Badji ye buloo dii a la meŋ tambita KMC, because ate be mansakundaa ministeriyaa la nuŋ, a maŋ kuu ke noo mansakundaa to meŋ ye a loŋ ko wo KMC be wo koto le. Ate maŋ kuu ke noo wo semboo, a la wo semboo, ministeriyaa niŋ meeyooyaa te kiliŋ na. Ate la ministeriyaa kono, a maŋ kuu meŋ ke noo Gambia noo le. A be a la meeyooyaa kono, a be muŋ ne ke noo la KMC ye? Because mansakundaa wo le mu keebaalu ti. Meeyoo, kansuloo, ɲiŋ kansuloolu aniŋ ɲiŋ meeyoolu be mansakundaa le koto. Niŋ ite keta minister ti, ite ye semboo dii i la, i ye feŋolu bee soto, i niŋ peresidaŋo ka ɲoo je luŋ wo luŋ. Ite maŋ kuu ke noo ite la palaasoo to. Badji, a ye a fo moolu ye, a ye muŋ ne ke kabiriŋ i ye a ke Minister of Sport. Badji si a fo moolu ye, ate la history mu muŋ ne ti. A la legacy a ye muŋ ne tu, a coodi ko nte le ŋa ɲiŋ ke Gambia ye. Badji maŋ ke dindiŋ ti. Badji wuluuta KMC le. A ye muŋ ne ke KMC, a be wasu la meŋ na, a si a fo a ye ko saama niŋ ali a diŋ. Dega dega suruwaalu ka meŋ fo, niŋ moo ye daasaamoo dii i la, a ye kontoŋo dii i la. Niŋ a ko m be siimaŋo dii i la le, i si expect noo. Bari i niŋ moo meŋ be siiriŋ, i be moo meŋ yaa suwo kono, a maŋ daasaamoo dii i la, a maŋ kontoŋo dii i la, niŋ a ko i ye siimaŋo batu, i be laa a la le baŋ? Badji ye muŋ ne ke Gambia ye, meŋ si a tinna i be karte fayi la a ye? Ali a ɲininkaa, KMC nkoolu. Ali a ɲininkaa, Badji ye muŋ ne ke? Kabiriŋ i ko a ye Badji fo aniŋ bii teema, a ye muŋ ne ke KMC ye, meŋ ye a loŋ ko a be ke la taarikoo ti? Ate fanaŋ si a buloo loo noo jee, a si a fo KMC nkoolu ye ŋa ɲiŋ ke a ye. Ali a fo a ye a la ministeriyaa kono, a ye muŋ ne ke Gambia ye? Badji taata jaŋ, Gambiyanoo taata jaŋ Cup of Nations la first time. Kabiriŋ Cup of Nations banta hani ka seyi naŋ, a keta i bulu ŋataŋo ti pour ka i seyindi naŋ. Wo mu Badji la time o kono le. Gambia fondinkelu, ali ŋa a bali, ɲiŋ maŋ example, ɲiŋ na example mu bad example ti Gambia ye. Gambiyanoo le qualify ye taa Cup of Nations. Ye play fo quarter final or second round, i jolonta daa wo daa, bari ye a kata banku baalu faŋo maŋ futa noo daameŋ. Hani ka wo seyindi naŋ noo immediately fo players doolu faŋo naata kamfaa, i seyita i faŋo ye. Ɲiŋ be muŋ ne fo la Gambiyanoolu? A wulita jaŋ, a niŋ a la musoo bee taata World Cup jiibee la, a ye Gambiyanoolu bula jaŋ. I ka ate joo, i ka a la musoo joo, a faŋo le ye a fo. A ko a be kodoo seyindi la. Hani saayiŋ a maŋ a seyindi. Ɲiŋ be muŋ ne fo la Gambiyanoolu ye? A ka a fo kotenke ali karte dii a. KMC nkoolu, a tuta alitolu le bulu. Ɲiŋ ye muŋ ne ke ali le, ɲiŋ ye muŋ ne ke jaŋ meŋ si a tinna ko moolu, alitolu KMC nkoolu, ali si ate niŋ Talib faliŋ? Badji be muŋ ne ke la? Badji sanji jelu a be dookuwo la mansakunda, as a minister? A maŋ kuu ke noo jee, bii a ka a fo ali ko niŋ ate keta meeyoo ti a be muŋ ne ke la? A be muŋ ne ke la minister, a be muŋ ne ke la meeyooyaa to, meŋ ye a loŋ ko a te a ke noo, a maŋ a ke ministeriyaa to? N ko ali ŋa ɲoo nene bula. Gambiyanoolu, ali ŋa ɲoo nene bula. KMC nkoolu, niŋ alitolu be Badji niŋ ɲiŋ faliŋ na, ali a jiibee, alitolu le ye a loŋ. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. N be a fo la ali ye ko, moo saayiŋ, moo wo moo be daameŋ, i ko sondomu tantaŋo, kuŋo le ka a doŋ. A tuta Gambiyanoolu le bulu. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Nte le mu Alhaji Bah, Alaa baraka. Yoo, n be meŋ fo la saayiŋ, wo le ɲiŋ ti ko, nte ko de ŋa musundiŋo ɲiŋ loŋ ne, nduŋ a be siiriŋ jaŋ. A bota jaŋ. A niŋ a keebaa be luwaasoo la jaŋ. I bota maafaŋ doo le, i sawunta maafaŋ doo le. Saayiŋ i fele manoo maafaŋ. Tabokoto maafaŋo. Bari saayiŋ, poliisoolu wolu ye i la dookuwo ke. Niŋ NPP nkoolu lafita ka i bo a to, a fanaŋ be a loŋ na, a be kawandi la jee le. A be kawandi la le ka a loŋ ko, ate be ɲiŋ faa bee la NPP ye, a fele i be i bo la a to. I lafita ka i bondi a to, pour ka a je ko, a ye meŋ ke a niŋ siloo maŋ taa, bari itelu lafita i ye i bo a to. So, saayiŋ wo tuta musoo ɲiŋ ne bulu. Ŋa n na politikoo taamandi, ŋa ɲiŋ ɲina ɲiŋ musundiŋo la kuwo la. Bari Alawa ye a loŋ ne ko musundiŋo ɲiŋ NPP nkoo lem. A be ntolu la kaabiiloo le kono jaŋ. Haa, niŋ i be i bo la a to, i ye i bo a to doroŋ, wo le kummaayaata. Haa, musoo fanaŋ be a loŋ na ko a la moolu ye i bo a to, a maŋ faasaarilaa soto. Haa. Bari hadamadiŋo ɲanta ye sila i maariyo la de, miŋ be i niyo taa la. A be i faa la, soomaa a be naa i konti bo la. Hadamadiŋo ɲanta ye sila wo mansoo la. Ɲiŋ bee mu duniyaa kuwo le ti. Bari ŋa a niŋ tooɲaa fo samba, wo le kummaayaata. Alkiyaama loo luŋ, niŋ i ye i ɲininkaa, i si fo feŋo loŋ noo i ye meŋ fo, a si tara sabatiriŋ tooɲaa kaŋ. Kumoo siyaata ɲaŋoyarandiŋ Dukare. Moo wo moo ye a mekisoo, i ye tooɲaa fo, ɲiŋ ne kummaayaata baluwo kono. Wallaahi, liimaaniyaa moo, liimaaniyaa be moo meŋ sondomoo kono, a buka faniyaa fo. A buka faniyaa fo. Alamaa Ala ye m bee ke liimaaniyaa moolu ti, kiilaa niŋ sahaaboolu horomoo to. Haa. Bari liimaaniyaa moo, a buka faniyaa fo. Haa. I ye kiilaa ɲininkaa le, sallallahu alayhi wa sallam, fo liimaaniyaa moo si ke noo jeenilaa ti baa? A si ke noo feŋ ferendendi, bari faniyaa fo a te ke la wo ti. Haa. Woto n si n hakkiloo tu faniyaa fo to. Kuu baa lem. Kuu baa lem. A be naafikiyaa la taamanseeroolu le kono. N ɲanta hakkiloo tu wo to. Moo wo moo rondiŋ be diyaamu la, i ye diyaamu i niŋ Ala teemoo la, i ye meŋ loŋ. Ɲiŋ fanta a bota n na kaabiiloo kono jaŋ ne, a niŋ a keemaa be luwaasoo la jaŋ ne. Saayiŋ niŋ moolu ka naa loo, i ka a fo ko fanta maŋ ke NPP nkoo ti. Melu ye a loŋ, ntolu niŋ a be siiriŋ jaŋ ne, moo wo moo, i niŋ meŋ be siiriŋ, i niŋ wo le ye ɲoo loŋ. Bari saayiŋ niŋ moolu ka funti, i ka a fo ko a maŋ ke NPP nkoo ti. Nduŋ fanta faŋo ye a loŋ ko a niŋ Ala teema NPP nkoo le mu, a ka wo le faasaa. Kaatu boxolu melu ka loo Agriculture jaŋ, itelu le ka tara looriŋ wo boxolu la kuwo la, NPP la karoo la. Kaatu hani ɲiŋ electiono meŋ tambita saŋ saŋ saayiŋ nte, itelu mu moolu le ti faŋ melu ka moolu sukusukundi puru i ye a fayi fo ko poliisoolu le labanta i bayi la jee. I ko ali funti jaŋ. Aniŋ meŋ be looriŋ bundaa to jee. So, woto m bee si kumoo fo n niŋ mansoo teema, mansoo meŋ ye n daa, a be naa n faa la, a be n wulindi la alikiyaama loo luŋ ka n konti bo. Ŋa wo kumoo fo. Wo le kummaayaata. Ŋa m baadiŋ moyi, wo fanaŋ be kumoo fo la jaŋ meŋ ye a loŋ ko alhamdulillah. Wo ye nte jaahali baake. Wallahi. من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Kuwo tu jee, meŋ maŋ ke i la haajoo ti. Mind your business. Haa. Bari kana loo doroŋ i ye faniyaa fo, meŋ ye a loŋ ko Ala maŋ lafi a la, kiilaa maŋ lafi a la, sallallahu alayhi wa sallam. Alamaa Ala ye m bee so mantaa beŋo la. Alamaa Ala ye m bee so kandoo la. Alamaa Ala ye m bula a la liimaaniyaa joŋolu kono, kiilaa niŋ sahaaboolu horomoo to. Allahumma salli horomoo to. Insha Allahu, salli ala Muhammad. Ŋa ali bee kontoŋ. Ŋa ɲiŋ musundiŋo la kuwo tu jee saayiŋ, ŋa a tu Ala bulu aniŋ Mansa. Haa, insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, groupe moolu, ŋa moo bee kontoŋ. I too niŋ i kontoŋ la. Ali bee kontoŋ, ali la diyaamoolu beteyaata baake. Nte yaamarindiŋo meŋ be m bulu, m be a dii la m baadiŋ musoolu le la. N ka a ye ali kana soŋ ŋa n na karte kesoolu waafi. Niŋ i ye kodoo dii meŋ na, ali ŋa ɲori kodoo, ali ŋa kodoo tu jee. Ɲiŋ kodoo ka baŋ ne. N ka a ye kodoo ka baŋ ne, soko Gambia kodoo. Kodoo maŋ feŋ sii. Niŋ i ye a hani wuli 10, niŋ i ye a dii i la tili 2, niŋ i lafita tili kiliŋ faŋ, i si a bee domo, i ye a baŋ. Ali kana n na saama saŋ. N ka a ye ali kana n na saama saŋ. Ŋa moo bee kontoŋ, niŋ moo bee la kartoo muta i buloo kono, i la dimbaalu la kartoo muta i buloo kono. Niŋ karta fayoo siita, i ye taa, i ye i la dimbaalu bee la voters card dii i la, i ye taa kartoo fayi. Wo le doroŋ ne bi jee. M be moo bee kontoŋ na, ali la kaccaa beteyaata baake. Ŋa ali bee kontoŋ suutoo. Gambia wo Gambia, Gambia politikoo ka tara ɲoo jusoo kandindi la doroŋ, moo te tooɲaa koroosi la, ite dulaa kesendi la. Ite ɲanta duŋ na daameŋ, ɲanta karte kesoo dundi la daameŋ, ite maarii te wo kesendi la. Ite wo kay niŋ kaari mandi, a be patiyo meŋ to, n fanaŋ te tara wo patiyo to, hani a tara i lafita wo patiyo, hani a tara wo patiyo le be tooɲaa kaŋ. I nene te lafi la wo patiyo kaatuŋ ko wo kaari meŋ bi jee, i niŋ a maŋ tara kuu to. Ali ŋa wo bula, ali ŋa bankoo juubee. Haa, ali ŋa bankoo juubee. Meŋ si bankoo bondi noo, ali ŋa bula wo patiyo to. Bari Gambia, maŋ tanka la meŋ na. Bari loolu, loolu m be wo maaɲaŋ, m be kuu le ke kaŋ meŋ ye a loŋ ko Ala maŋ n tanka a la saabu la. So wo to ntelu Ala maŋ n tanka waati wo waati, Ala maŋ n tanka la fitina ma, Ala maŋ n tanka seedaŋ waati wo waati, fitina kuwolu be ke kaŋ, seedaŋ kuwo be ke la. Silaŋ duŋ, i ye a loŋ m be tanka noo la wo la baŋ? Bari ŋa n faŋ juubee de, ŋa n faŋ koroosi kuu de. Ala maŋ n tanka la fitina, Ala maŋ n tanka seyitaanoo, loolu, loolu, seyitaanoo niŋ kuu baalu le be ke kaŋ, meŋ ye a loŋ ko at least a si bo warata. N ɲaa be wo la. Nte kuŋ ka duwaa ko Ala maŋ n tanka la fitina. Yaa, nte la wo duwaa duŋ be ke la ɲaadii le silaŋ Gambia? Nakewa, Soldier. Soldier, i kana a fo m be a loŋ na fo i haaɲita, i maŋ haaɲi. Haaɲoo kay, i maŋ haaɲi. I maŋ haaɲi de, i maŋ haaɲi. Ɲiŋ kay Ala ye m maakoyi doroŋ, kontiri dulaa, karte fayoo ŋa full control ke a la. I kana i la karte kesoolu fo waafi, i kana a faliŋ kodoo la, moo be finti i ye i la karteo fayi kuŋ ke, full control i ye ke a la, UDP ye win. But niŋ wo maŋ ke, ka finti loŋ, i ye a fo i be finti la demonstration o, wo te ke la. Walla i be a kuwo samba la kiitii buŋ to, wo te ke la. Kaatu Gambia mansa ti jee. Gambia maŋ ke banku ti right now. Kaatu bankoo miŋ ye a loŋ ko kiitii buka kuntu. Kiitiolu be laariŋ ɲoo kaŋ ko fonko. Haa, kiitii buka kuntu. Nka m maŋ haaɲi de, m maŋ haaɲi. N si a fo m maŋ haaɲi, bari m be mu Gambiyanoo le, m maŋ haaɲi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Majmuat Ansar Gambia, forumolu bee, Gambia diŋolu bee, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali niŋ ali baadiŋmaa lemu Ibrahima Sawo, n naata le ɲiŋ suutoo ka naa kacaa doo ke meŋ ye a loŋ ko, kacaa ɲiŋ ɲanta fo la le, aduŋ moo bee ɲanta a kuwo condemn la le. Aduŋ moo bee ɲanta funti la le, ŋa ɲiŋ kuwo ɲiŋ ŋa a fo, ŋa a address. Surtout moolu mennu ye a loŋ ko diina ɲaatonkoolu lemu, minnu ye a loŋ ko i silanta Ala ɲaa subhanahu wa ta'ala, aduŋ i maŋ silaŋ moo ɲaa, i ye a loŋ ka a fo ko Mansa Talla subhanahu wa ta'ala, i niyo be wo le bulu, aniŋ i la harijewo be wo le bulu. Aduŋ ate lemu mansoo ti meŋ ye a loŋ ko, a la kiilaa ye meŋ fo sallallahu alaihi wasallam, a ko, العلماء ورثة الأنبياء, lonnaalu wolu lemu kiilaariyaa moolu la keetaa moolu ti. Woto ŋa audio doo le moyi meŋ ye a loŋ ko, n na président meŋ keta Président Barrow ti, a ye kuma meŋ fo a la militantolu ye, Buva Zone, I think. Or it is not really encouraging. Kuu lemu meŋ ye a loŋ ko tooɲaa, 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 as a president a maŋ ɲaŋ na ɲiŋ kuma siifaa fo la. Because muŋ na a be fitinoo le sukusuku kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, nte be wo le fo la, n na miiroo aniŋ wo le mu n na jeeroo ti, a be fitinoo le sukusuku kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Baa, a buka kindiroo ke, bari niŋ i ye a jatindi doroŋ a ka kindiroo ke le de. Niŋ président faŋo be a fo la moolu ye ko ali kana silaŋ, m be ali kooma. That means a be semboo le jayi kaŋ, bari ali ɲinata le ka a fo ko وأن القوة لله جميعا. Ka a fo ko semboo bee be Ala le bulu. Firawuna ye ɲiŋ ne ke, a ye a la semboo jayi Nabillahi Musa kaŋ, aniŋ Bani Israilankoolu kaŋ, a ye kuwolu fo, a ye kuwolu ke fo a taata danna tambita, a ko أنا ربكم الأعلى. Mansa Talla ko hani de, a ko jaŋ niŋ i maŋ kunjaŋ. Mansa Talla ye a muta, a ye a halaki wo le to, a ye a butoŋo loo. Woto, président fanaŋ a be kuu meŋ to, a be a la semboo le yitandi la. Wo lemu ɲiŋ ti, militant meŋ diyaata i ye, meŋ i ye a ke bankoo la, aniŋ banku diŋolu la. Aduŋ wo te kayiroo naati la bankoo kaŋ de. Moolu mennu ye a loŋ ko security law, moolu ke adviser lemu, i ye président advice, i ye a fo a ye ko, moo bee buka maa de. Haa, moo bee buka maa. Wo le ye a tinna ɲiŋ moolu baloo be firindiŋ, i be kaarinoolu muta la, i be kaari bari, a tuu jaŋ, a tuu jaŋ, a tuu jaŋ, luŋ doo i be a tuu la kaanoo kono. Ɲanta le a ye fo président ye, a ye a moyi lonnaalu ali funti, alimaamoolu ali funti, ali ye diyaamu président ye, ali ye a fo a ye ko, niŋ a be diyaamu la, a ye a loŋ a be meŋ fo la, a kana moolu dundi ɲoŋ na, a kana banku diŋolu dundi ɲoŋ na. A ye a tinna saayiŋ, militantolu fele, i be moolu la feŋolu tiɲaa kaŋ, i be taa moolu muta la, i be samba la. Wo te moo bondi la noo to, wo te moo dendi la ɲiŋ bankoo kaŋ, wo te moo silandi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani, fo niŋ moo meŋ ye a loŋ ko i maŋ liimaaniyaa soto de, waraŋ moo meŋ ye a loŋ ko i ka jalaŋo le batu, i maŋ tara Ala batu la. Bari niŋ i ka Ala le batu, wallahi, moo te silaŋ na kuma la meŋ ye a loŋ ko kuma kalantaŋo lemu, hadamadiŋo la kumoo lemu, a maŋ ke malayika la kuma ti, a maŋ ke Mansa Talla, a maŋ ke annabiyomaa la kumoo ti. President mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a be diyaamu la, a ɲanta a la diyaamoo tomboŋ na le. A be meŋ fo la, a ye a fo, a ye a ke hikima ti. Feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be dadaaroo ke la, bari a kana feŋ fo meŋ ye a loŋ ko a be tiɲaaroo ke la. A si a loŋ ka a fo ko Namrudnolu keta wo ɲaama le, i ye tiɲaaroo ke, biriŋ i ye tiɲaaroo ke, Mansa Talla subhanahu wa ta'ala, a ye i muta, a ye i sindi dulaa kiliŋ. اذهب إلى فرعون إنه طغى. Ɲiŋ mu wo le ti. Mansa Talla ko Nabiyullahi Musa ko taa Firawuna yaa, إنه طغى, danna tambita. N be a fo la president a kana danna tambi. A ye a loŋ ka a fo ko wo semboo meŋ be a la bii, a la Mansa Talla subhanahu wa ta'ala le ye wo semboo dii a la, aduŋ Mansa Talla be a semboo bondi la a bulu waatoo meŋ na. Yaya Jammeh be jaŋ ne nuŋ. Semboo meŋ be Yaya Jammeh la, a maŋ tara president Barrow la. Semboo meŋ be Yaya Jammeh la, Yaya Jammeh mutata, a ye moolu faa, a ye moolu tilimbali, a ye kuwolu ke, a haaɲita, a maŋ silaŋ, a buka i bori, a buka silaŋ feŋ na. Wallahi, ŋa n kali Mansoo la meŋ ye a loŋ ko لا إله غيره. Moo mundiŋ niŋ i lafita dictatoryaa la doroŋ, i maŋ haaɲi. Mr President be kumoo meŋ fo kaŋ teŋ is very serious and very bad. President, i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ kumoo fo la. Nte be a condemn la le niŋ Ala teema, n be a condemn la le, aduŋ n be a fo la almaamoolu bee ye kumoo ɲiŋ condemn, moo mundiŋ mu i la adviser ti, i ye a fo a ye ko ɲiŋ kumoo ɲiŋ kana a fo, ka a fo ko militant le ko muŋ ne ye a tinna ali be silaŋ na, n be ali kooma. Niŋ moolu be silaŋ na, jumaa, ka a fo ko moolu ye ko, i be i la moolu sukusukaŋ ne ɲiŋ kamma la i ye tilimbaliyaa ke. Bari wallahi, i si i hakiloo tu ɲiŋ kumoo to baake le. Ɲiŋ kumoo, it will haunt you to the end of your life. Wallahi, nte be ɲiŋ kumoo fo la de, because muŋ ne mu, i be bankoo la kuwo, i be bankoo le diŋolu seŋ na ɲoŋ na. Aduŋ mansayaa a maŋ jara wo la. Bii i bi jee, bari saama i ti jee de. Yaya Jammeh bi jaŋ ne kunuŋ. A ye semboo bee jayi moo kaŋ sanji 22. A ye a jayi moolu bee kaŋ. Wo maŋ a tinna la moolu silanta. Surtout moolu mennu ye a loŋ ko i silanta Ala ɲa. Amma moolu maŋ silaŋ a ɲa. Bari luŋo meŋ na Mansa Talla pareeta waatoo meŋ na, a ye a too bondi jee. Biriŋ a ye a too bondi jee doroŋ, a ye a moo, a keta fo fuloo ti bankoo kaŋ. Aduŋ bii a fele a be daamiŋ, hani too faŋo, a too faŋo buka moyi. I si i miira, aduŋ moo meŋ ye a loŋ ko kunna diyoo loŋ, wo le ka karaŋ moolu la mistake to. Bari moo meŋ ye a loŋ ko kunna kuyoo loŋ, wo ka karaŋ a la mistake le to. A be karaŋ a la mistake to waatoo meŋ na doroŋ, a si a tara ko problemoo naata. Aduŋ Mr President, i si i hakiloo tu, i si a loŋ ka a fo ko i be ɲiŋ semboo meŋ jayi kaŋ teŋ, i si a loŋ Mansa Talla ko i ye ko, وأن القوة لله جميعا. Aduŋ fanaŋ i si a loŋ ka a fo ko moo mundiŋ, niŋ i keta tajirintewo ti, ko i be tajirinteyaa samba la banku diŋolu kaŋ, i be a samba la i la dimbaalu kaŋ, i be a samba la moolu be tilimbaliyaa samba la, i si a loŋ ko i niŋ Mansa Talla subhanahu wa ta'ala, i niŋ wo le be kele la. Haa, n si n hakiloo tu baake, baake, baake. Waatoo meŋ na semboo be i bulu, wo tumoo le i ka i hakiloo tu, i ye taama kuwolu loŋ, i ye fo kuwolu loŋ, i ye baara kuwolu loŋ. Baawo niŋ wo semboo bota i la luŋ meŋ na, i ka ke kayiti kenseŋo le ti. Kayiti kenseŋo meŋ ye a loŋ ko foɲoo ka a fee, a ka a fee a lafita a samba la daa wo dandiŋ, a be a samba la wo le to. Mr President, n be i hakili bulandi la, ŋa a fo i ye ko, aduŋ n ka a fo i ye ne every time, silaŋ Ala ɲa. Silaŋ Ala, i ye banku diŋolu bee ke kiliŋ ti. Wallahi, Mansa Talla maŋ annabiyomoolu kii kaabila kiliŋ kaŋ. A ye a kii a bee le kaŋ. Moo mundiŋ niŋ a tara a be a la fenkoo kono, a ye a kii a bee le kaŋ. Hani Mansa Talla subhanahu wa ta'ala, meŋ ye a loŋ ko ate le ye saŋo niŋ bankoo daa, ate le ye adamadiŋolu daa, ate le ye jinnoolu daa, moo bee maŋ a batu. Bari wo ɲaa wo ɲaandi, niŋ a ye samaa naati a ka a naati a bee le ye. Niŋ a ye neemoo naati a ka a naati a bee le ye. Niŋ a ye jiyo naati a ka a naati a bee le ye. Niŋ a ye kayiroo naati a ka a naati a bee le ye. Niŋ a ye kuraŋo naati a ka a naati a bee le ye. Bari ite ka taa ɲaameŋ, i buka taa kuŋ ke de. To be frank, niŋ moolu te a fo la, tooɲaa ɲanta fo la le. Ite lafita le doroŋ, i la milintawolu doroŋ, wolu ye tara kuu to, wolu be tilimbaliyaa ke la, i be tiɲaaroo ke la. Aduŋ ŋa a moyi ko Rohey Malick, na sister, meŋ ye a loŋ ko i faŋo ko i la sister, i la picture moolu ka taa, i ka tilimbaliyaa ke, i ka taa i ye wo boyindi. I si a loŋ ka a fo ko, Kiilaa ye meŋ fo sallallahu alaihi wasallam, إن الله ليملي للظالم حتى إذا أخذه، فإذا أخذه لم يفلته. Kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa meŋ ye a loŋ ko Mansa Talla ye ate le kanu daafeŋolu bee ti. Ate le mu kiilaa ti meŋ ye a loŋ ko a la kuwo kamma la, Mansa Talla ye moolu ɲaa bo tilindiŋ Baytul Maqdis la, a ye i naati ka i ɲaa tilindi Makka la. Ɲiŋ kamma la a ye kanoo meŋ ke kiilaa la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɲiŋ kamma la a kana ɲina a la saatewo la meŋ keta Makka ti, ɲiŋ kamma la moolu ɲaa ye tiliŋ saatewo ɲiŋ na, ɲiŋ kamma la moolu si saatewo ɲiŋ i kana ɲina a la, wo le keta Makka ti. Wo kamma la Mansa Talla subhanahu wa ta'ala, moolu ka i ɲaa tiliŋ Baytul Maqdis, Palestine, niŋ i be sali la, Bari Mansa Talla ko a ye ko, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. N be i ɲaatiliŋ na kibla la meŋ ye a loŋ ko wo be diyaa la i ye. Aduŋ wo le keta, a ye kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye a ɲaatiliŋ Alkaaba la, meŋ be Makka. Wo mansoo meŋ ŋa wo kuwo ke, ate le ko i ye ko, a ko ite président ye ko, aniŋ i ɲoolu, aniŋ moo-wo-moondiŋ be bankoo kaŋ, niŋ a ye a tara i lafita duniyaa kono, i lafita tilimbaliyaa ke la. A ko, inna Allaha la yumli lizalim. Mansa Talla a be tooɲendirilaa, tajirintewo, a be a yeerekaŋ doomaŋ doomaŋ, hatta idha akhadhahu, fo waatoo meŋ na a be sapi la kaŋ a ye a muta capat, niŋ a ye a muta, fa idha akhadhahu lam yuflithu, niŋ a ye a muta kamaj, a buka bamba, a buka maamaŋ noo, a buka maamaŋ noo a bulu. Wo le mu Mansa Talla la kuwo ti. Wa kadhalika akhdhu rabbik, i Maariyo la mutaroo be wo ɲaama le. Idha akhadha alqura, niŋ a ye saatewo dinkuwolu muta, inna akhdahu alimun shadid. Mansa Talla la a la mutaroo, a diminta aduŋ a semboo warata. Inna batsha rabbika la shadid. I Maariyo la mutaroo, a semboo warata baake le. Kana ɲina wo la. Niŋ i ɲinata wo la, moolu ɲininkaa mennu ye a loŋ ko i ye Alkuraanoo loŋ, i si kari Alkuraanoo la kuwo fo i ye, i si kari kawandi. Bari kana ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be i la semboo warandi la fo i be lafi la i faŋ bula la Mansa Talla la palaasoo to. Hani jee, i te futa noo la jee. La wa kalla. Haa, i faŋ majii. Mr President, i faŋ majii. Mr President, silaŋ Ala ɲa. I ye a loŋ ka a fo ko Mansa Talla ye i ke président le ti ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo bee le, banku diŋolu bee le, a UDP n ka baŋ, a NPP, a GDC, a what, APRC, whatever. Niŋ kayira meŋ naata, i si a tala i bee teema, i bee ye taa soto jee. Aduŋ bee ye ke ko moolu ti meŋ ye a loŋ ko n be kayiroo nata la n na bankoo le. Aduŋ n maŋ ɲaŋ na ke la ɲiŋ ti ka a fo ko ɲiŋ be dookuwo la, n be wolu bondi la, ŋa doo naati mennu ye a loŋ ko i bi naa i te naa dookuwo ke la, i be tiɲaaroo ke la. Ali ŋa silaŋ Ala ɲa. Wallahi, ntelu be a fo la le fo janniŋ n be futa la alkiyaama loo. Mr President, silaŋ Ala ɲa. I be taa kaŋ ɲaameŋ, a maŋ ke sila kende ti. Wo mu siloo le ti meŋ ye a loŋ ko aniŋ Seetaana la siloo le mu kiliŋ ti. Bo Seetaana la siloo nooma, i ye bula kiilaa sallallahu alaihi wasallam la siloo nooma. I ye bo faŋ waroo to, i ye i faŋ majii Mansa Talla ye. Bawo Mansa Talla ko, be kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, moo-wo-moondiŋ ye a faŋ majii Mansa Talla ye, man tawada'a lillah, rafa'ahu Allah. Moo-wo-moondiŋ ye a faŋ majii Mansa Talla ye, Mansa Talla be i la kuwo silandi la. Bari moo-wo-moondiŋ fanaŋ ye i faŋ silandi, i ye i faŋ, wallahi, Mansa Talla be i muta la, a be i dubeŋ na le pasak, moo ti moo-wo-moondiŋ te wo semboo soto la jee. Mr President, moolu meŋ ka kumoo fo i ye, tuma doo i buka i advice kuŋ ke. Aduŋ n be meŋ fo la i ye, Mansa Talla ye meŋ fo kiilaa ye, ya ayyuhan nabi ittaqillah, ite kiilaa silaŋ Ala ɲa, wala tuti'il kafirina wal munafiqin, i kana bula kaafiroolu nooma aniŋ naafikoo. N fanaŋ be a fo la ite Mr President ye ko silaŋ Ala ɲa. Moolu mennu be kumoo fo la i ye, ite loŋ mansa, meŋ diyaata i be wo le fo la. Meŋ diyaata i be wo fo la, bari niŋ meŋ diyaata Mansa Talla ye wo fanaŋ, a be wo le fanaŋ, a fanaŋ be wo le ke la de. Haa, Mansa Talla fanaŋ, niŋ a pareeta meŋ diyaata a ye, a be wo le ke la. La mu'aqqiba li hukmi. Moo-wo-moondiŋ te jee meŋ be Mansa Talla la kumoo, a be a appeal la. Meŋ a la kiitiyo niŋ a ye a ke, a be a appeal la. Bii semboo be i kaŋ, be i bulu. Nabillahi Musa, moolu mennu ye a loŋ ko i kaafiri, Firawuna la moolu, moo be i kono meŋ ye a loŋ ko a ye semboo, a liimaaniyaata, a ka a fo Firawuna la moolu ye ko, muŋ ne ye a tinna n be ali kumandi la ka naa kandoo la, alitelu be n kumandi la ka taa filibanteyaa la? N a ko a la moolu ye ko, bii semboo be alitelu le bulu. Zahirina alal ard. Alitelu le mu moolu ti meŋ ko semboo be ali bulu, moo bee lafita meŋ na. Nabillahi Musa la moo le be ɲiŋ kumoo fo la Firawuna la moo ye, Alkuraanoo le mu ɲiŋ ti, Mr President be wo le fo kaŋ i ye. Kewo be a fo la ko, bii semboo be alitelu le bulu, ali lafita a ke la ɲaameŋ, ali be wo ke la ɲaameŋ. Bari faman yansuruna, jumaa le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be n kanandi la, niŋ Mansa Talla la yankankatoo naata? Mr President, jumaa le mu moo ti meŋ be, moolu mennu bee be ɲiŋ kumoo bee, meŋ be i tuloo, meŋ be kumoo fo la i tuloo koto le. Wallahi, niŋ Mansa Talla pareeta i kamma luŋ meŋ na, wallahi, moo-wo-moondiŋ te, moo te tara la duniyaa kono meŋ be kata la i la faŋ. I bee le be bori la. I ye a loŋ moo fuloolu meŋ be bori la i la baŋ, moolu mennu ye a loŋ ko i ye i loŋ ka a fo ko wolu le mu i teeroo ti, wolu le foloo be bori la i ma. Wolu le foloo be silaŋ na, wolu le foloo be jamfa la i la. I si hakiloo tu ɲiŋ kuwo to baake. I si a loŋ ka a fo ko, inna Allaha subhanahu wa ta'ala, kiilaa ye a fo ɲaameŋ, la yumli lizalim hatta idha akhadhahu, fa idha akhadhahu lam yuflithu. N si a fo i ye, Mr President, wa satadhkuruna ma aqulu lakum, وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. N be kumoo ɲiŋ meŋ fo la, luŋ bi naa, moo mundiŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a bee be miira la ɲiŋ kumoo, i ye a fo ko Ibrahima ye ɲiŋ kumoo fo le. وستذكرون ما أقول، وأفوض أمري إلى، bari tooɲaa tooɲaa, أفوض أمري إلى الله. Ŋa n na kuwo bee taa, ŋa a dii Mansa Alla la subhanahu wa ta'ala. A ye a loŋ, aduŋ a ye seedeyaa la ka a fo ko ɲiŋ kumoo ɲiŋ ŋa a fo. Woto m bee silaŋ Ala ɲa. Ka bo i ti labaŋ, ka naa n ti labaŋ. Aniŋ moo mundiŋ be bankoo la kuwo to, ali m bee silaŋ Ala ɲa. Niŋ m maŋ silaŋ Ala ɲa, Mansa Alla niŋ a pareeta n kamma, a la semboo, a semboo warata baake le. Niŋ a ye mutaroo ke, a la mutaroo ka wara baake. إن بطش ربك لشديد. I Maariyo la mutaroo, a semboo warata baake. Wo koolaa, wo kamma la, m be a fo la moo bee ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali niŋ ali baadiŋmaa lem Ibrahima Sawo. Fo Gambiyankoolu, ntelu ŋa a miira le ko laakira koomasaa ate le bi jee baŋ? Gambiyankoolu, fo ntelu ŋa a miira ko laakira koomasaa ate le bi jee baŋ? Laakira koomasaa ate ti jee. Mandinkoolu ko niŋ i ye moo jaabi ne faa, a ka a bee faa la le. Niŋ i fanaŋ ye a soto a faa. Niŋ moo ka a bee faa la, niŋ i fanaŋ ye a soto i ye a faa. Niŋ moo ka a bee faa, a be yeloo, a be mindi la yeloo la. A mindi fiyee la. Nte kumoo doolu faŋo niŋ wolu ka naa social media, a ka n dimi baake le, a ka n dimi baake le. Billahi wallahi tallahi. Miŋ be ke la saayiŋ a ye ke. N ka a loŋ ne niŋ Adama Barrow pareeta niŋ a la moolu ɲiŋ karte fayoo faŋo a ye baayi. Bari miŋ be ke la a ye ke. N na kumoo sabanjaŋo mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, Jaados, m be niŋ baara la baake, ŋa a je le ko i be moolu transfer kaŋ ne ka i sawundi wo forum doo to. N na tenturoo niŋ n na jayiroo bee ye. M be a fo la i ye ko a baraka. Moo wo moo be ɲiŋ gurupoo kono, UDP diŋo le mu i ti, niŋ i maŋ finti i ye i faŋo fo. Jaados loŋ, wo ye a loŋ ne moo miŋ mu UDP ka diŋo ti, wo le ye a tinna nte maŋ lafi ka moolu la nombaalu maa. Yoo, bari moo wo moo maŋ paree ka finti i ye i faŋo fo doroŋ, bituŋ a tuta i buloo kono jee. Niŋ miŋ maŋ i faŋo fo ka a fo ko ite mu ɲiŋ ne ti, i maŋ paree diyaamu la, a tuta i buloo kono jee. Bari forumoo de, m be moolu sawundi kaŋ ne ka a je ko m be planoolu miŋ landi la, aniŋ m be sinfaalu miŋ landi la ɲiŋ karte fayoo miŋ ka naa. Inshallahu Rabbi, m be forumoo ɲiŋ be a sawundi kaŋ ne, Ala baraka. Ali ŋa soŋ miŋ be ke la a ye ke, Gambia diŋolu. M maŋ paree bari m be saŋ ne fuu la jusoo la de, bayiri ntelu maŋ jusu soto. Bari m be jusoo fuu la le, jusoo bo dulaa bota daa wo daa, ntelu be duŋ na noo kaŋ ne ŋa a fuu, miŋ be ke la a ye ke. Hey, paraa doolu bi jee, wolu te laa la Adama Barrow niŋ a la mansakundaa kaŋ tilimbaliyaa la. Poliisoo doolu bi jee, wolu te laa la Adama Barrow niŋ a la moolu kaŋ tilimbaliyaa la. Soojaroo doolu bi jee, wolu te laa la Adama kaŋ aniŋ a la moolu la ɲiŋ tilimbaliyaa. Servicemanoolu, moo kendoolu be i kono le. N te i bee judge noo la bulu kiliŋo la, nte te soŋ na wo la de. Servicemanoolu kendoolu be i kono le. Gambia diŋolu, miŋ be ke la a ye ke, ko niŋ kooroo be i niŋ i la kayiroo teema a ye feteŋ. Nduŋ ɲiŋ kooroo miŋ be n niŋ n na kayiroo teema, nte musoolu baa ko, niŋ ali maŋ paree a kooroo ɲiŋ ye feteŋ, n na kayiroo n te a soto la. M be tu la ɲiŋ yankaŋ katoo le kono, m maŋ faa, m maŋ baluu. M be baluwo la koleyaa kono, n ka naa bula kotenke hadamadiŋo jondiŋo miŋ ye a loŋ ko Ala ye n niŋ a bee daa, n ka bula wo la koleyaa kono kotenke. Bari musu wo musu ye nendiroo ke Gambia diŋolu, ali niŋ i benta, ali a la Omari la audio tu i buloo kono, i ye a lipo ko tantaŋo, ali ye deŋ a la, ali ye a buutee, fo tooɲaa ye feeɲee. Ali ŋa taa, n ko Adama ko saa ali ye paree, ate le be semboo to. Yaara faŋ saayiŋ m be ɲoo domo la le niŋ a diyaata Ala ye. Saayiŋ m be ɲoo domo le be ke la saayiŋ. Ɲoo faa wo mu domandiŋo ti de. M be ɲoo domo la le. Ali ŋa taa, musoolu baa, nte le be layinoo kaŋ. Niŋ a tara ko NPP nkoolu wolu maŋ ke hadamadiŋ ti, wolu be santo le. A be koyi la le. Ala baraka. Yoo, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Groupe moolu, ŋa ali kontoŋ, musoolu baa, nte le be layinoo kaŋ. Nte waatoo doo bi jee, niikuyaa ka a tinna le n ka n deyi le. N ka kuu je Gambia, ɲiŋ si ke Gambia fanaŋ dammaa le to noo. Gambiyanoolu ko i ye luwaa nooma, luwaa be i domo kaŋ. I ko i ye maslahaa taa, maslahaa be i bee faa kaŋ. Ŋa niŋ Ala tu, ŋa niŋ Ala tu. Hey, kabiriŋ moolu maŋ wuluu, Moolu be Ala batoo la. Ŋa ali niŋ Ala tu, ŋa ali niŋ Ala tu, ŋa a miira Ala tu ɲonta kaaɲaŋ na kabiriŋ ntelu maŋ wuluu. Wallahi, moolu be Ala batoo la. UDP nkoolu, n ko ali ka ali be tu la Ala batoo la, ali silata saayaa le la. N ko ali ye le hani duniyaa, saatee minnu keloo bi jee, minnu la waatoo maŋ sii, wolu buka faa. Fo atelu ye a miira ko saayaa, i be daa wo daa, saayaa be tara la jee le, i be daa wo daa. Hani i dunta underground le kono, niŋ saayaa naata, a be tara la jee. Yoro Himalikiloo la motoo fele i ye a teyi. International jetoo i ye a muta. N na kansuloo Kalamoo Siise i ye a muta. Janniŋ bari ŋa a fo ali ye le, n ko ali ye le ko, niŋ ali ye Adama Barrow la dipiteelu gaɲendi, hani a ye dipitee fulanaa soto dipitee buŋo to, a be UDP le toorandi la kotenke. UDP bota jihadoo miŋ kono, i be seyi la wo le to. Bayiri UDP diŋolu ye a miira ko itelu dammaa le ye luwaa loŋ, tubaaboolu le ye luwaa loŋ ntelu ti. America le ye luwaa loŋ ntelu ti. But Drum Trouble ye term jelu le ke, term kiliŋ a danta wo le la. Drum Trouble danta term kiliŋ ne, musoolu banta be layinoo kaŋ. Drum Trouble maŋ daŋ, a maŋ term fula ke, term kiliŋ a ye wo le ke, i ye a bondi jee. Bari NPP nkoolu si naa i ye n neŋ, n te kuu noo la jee, niŋ UDP nkoolu ye nendiroo ke, i ye i samba police. Ɲiŋ musoo miŋ be ntelu neŋ kaŋ, ɲiŋ nendiri kaamaa la teŋ, i ye a miira niŋ a tara ko ɲiŋ musoo be looriŋ, nte be looriŋ, est-ce que a be nendiroo ke la le? Bari a fele a ye nendiroo ke, a diyaata a ye. Bari niŋ ntelu le ye ɲiŋ nendiroo ke tonduŋ bii, niŋ a tara musoolu baa le ye ɲiŋ ke bii, tonduŋ ŋa n laa police. A bee UDP la maslahaa, a bee Gambia diŋolu la maslahaa. I ka a miira ntelu dammaa le ye Ala loŋ, i ka a miira ntelu dammaa le ye luwaa loŋ. A ye a tara ko tubaaboolu ye luwaa miŋ loŋ, ntelu hani kiliŋ maŋ a loŋ, kaatu niŋ luwaa loŋo lom, Adama Barrow ka maaɲameŋ a niŋ a la mansakundaa. Tonduŋ Adama Barrow, i ye a loŋ ko ali ye le niŋ i niŋ moo be ɲoo la i ka a lamoyi le. Adama Barrow ye miŋ fo a la ɲiŋ nomination luŋo la. Gambiyanoolu, niŋ ali maŋ miira ko ali faŋo la, ali maŋ paree ŋa beletoo siti nte to a ye jaa kawu. Billahi, wallahi, tallahi, Adama Barrow la ɲiŋ sanji naanoo, a be tuluŋ na n niyo la le, a be tuluŋ na n balajaatoo la, a be tuluŋ na kabiriŋ n sintapatoo fo n kuŋo to. A si tuluŋ a bee la. Adama Barrow maŋ kori faŋ a ye moo londi a ka a ye yaroo bula ɲiŋ na, i ye a buutee fo tooɲaa ye feene. Adama Barrow ye miŋ fo moo bee ye a moyi le. Niŋ a diyaata ali ye, ali ye i faa. Niŋ a diyaata ali ye, ali ye i buutee. Niŋ i ko kiliŋ ali ye i samba police, polisoolu ali ye i muta. I maŋ anti-crime moyi, i ko anti-crime ko i ye Karamoo samba jee le, i maŋ a loŋ i ye a samba daliili jumaa le la. Wene Gambia diŋolu, niŋ ali maŋ paree ŋa faa, niŋ ali maŋ paree ŋa baluu, ŋa faa niŋ baluwo taa. Haa, buuteeroo de nta maŋ bo wo kono foloo. Ali Ala muta de. Yala ali dammaa le ye Ala loŋ. Atelu UDP nkoolu. Ŋa Ala muta, ŋa Ala muta, ŋa luwaa nooma, ŋa luwaa nooma. Ali Ala muta, ali ye luwaa nooma, i ye a moyi. Haa, i ye a loŋ niŋ saayaa naata moo te faa la. Ali ŋa luwaa nooma. Niŋ ŋa m miira niŋ kuyaa miŋ ka nte musoolu baa maa, niŋ ŋa m miira niŋ kuyaa miŋ ka m maa, i ka a miira Gambia ye bo, nte niyo ye tu jee, wo doroŋ ne ka naa nte kono nte. Miŋ ka naa nte kono doroŋ wo le mu Gambia ye bondi, nte niyo ye tu jee. Ɲiŋ doroŋ ne ka naa n kono, feŋ te. Niŋ ŋa Gambia jiibee, ŋa moolu la bankoolu jiibee, moolu ka maaɲaa dii i la, aniŋ moolu ka miŋ ne ke. Gambia, n tuta, n tuta, n tuta, n tuta, n tuta. Maŋ bo, bari ŋa Adama mankutoo fo ali ye le, ŋa Adama je le, ŋa Adama fo ali ye le, ali maŋ soŋ. Bii n fele ŋa n ɲaa yele a kono. Adama fele a ye guwana kaanoo saŋ a tuu, a be a yelema kaŋ n ɲaa kono, n be siiriŋ n be a jiibee la. Haa, ali niŋ baara. Secondly, niŋ i ko i be kodoo dii la moo mondiŋ na, kana taa i dankuu i ma de. Niŋ i naata moo mondiŋ na koridaa bundaa la, i ko i naata ka kodoo le dii i la, a fo i ye ali a dii n na. I la banku kodoo loŋ, i la kodoo loŋ. Ko bankoo la kodoo loŋ. A maŋ ke Adama Barrow la kodi ti. Niŋ i ye kodoo cika i ye a dii moo mondiŋ na, a muta i ye a domo. Bari niŋ i ko i la voter card dii n na, a fo a ye n te a ke la bii, n te a ke la saama. I be n na voter card, i ka wo ɲininkaa muŋ na? N na banku diiyaa kayitoo, i ka wo ɲininkaa puru muŋ na? Niŋ a ko n te kodoo dii la i la, walla i maŋ i la voter card, a fo a ye niŋ i la kodi baa, i ye baamaa tindi a ma. I ye a fo a ye niŋ i la kodi baa, i ye a wulendi a ma, a niŋ a la kodoo ye taa jana. I ye a fo a ye ko atelu moo siifaalu le ka bankoo tiɲaa. I ye moolu bondi a kala, niŋ i se a noo fayi moolu kumandi a kamma, i ye a denkuŋ, i ye a buutee, i ye a samba police. Moo siifaa, moo maŋ duŋ ka bula moo nooma ka kartoo saŋ i bulu. Niŋ ali ye a muta, ali a buutee, ali la right le mu, ali la ɲantoo le mu. Ali ye a cika, ali ye a samba police. Ɲiŋ correctionoo te bo noo la jaŋ, niŋ n maŋ wuli ŋa n tewo siti. I ye kodoo naati moo moo ye, i la kodoo muta, i ye a domo takko i ye sii. Aduŋ niŋ a ko i ye i la voter card dii n na, a fo a ye n te a ke la bii, n te a ke la saama. Niŋ i be a dii la n na, kodoo dii n na, naa a dii n na. Haa. Aduŋ niŋ hani i ko i be i kalindi la, a fo i ye n te a ke la. Kodoo dii n na, bari i ko ŋa vote i ye. Kodoo dii n na, n be a vote la. I ye a muta wo ɲaama. Niŋ ka ate fayoo siita, i ye taa i duŋ sansaŋ kono, i be a fayi la, i la ŋaniyoo be meŋ ye, puru ka a fayi a ye, i ye taa i ye a fayi wo ye, i ye funti i ye taa i la haajoo la. Kodoo ɲiŋ niŋ i ye a domo, i la kodoo loŋ. Ate Adama Barrow taa te, mu bankoo la kodoo loŋ. Wo 41 million o, janniŋ i be wo tiɲaa la kenseŋke, bankoo booroo be mankiriŋ. Bankoo kuwo bee le be mankiriŋ. I te wo kodoo cika la i ye a dundi wolu kunna baŋ? Haa? Lopitaanoo to boori ti jee, bagaasoolu ti jee meŋ si kurantoolu jaara. Siloolu bee be hantambalandiŋ. Marisoo kono wo ka a ye ko taa jenke ɲaato. Gambia kodoo be boyi kaŋ ne doroŋ. NAWEC fanaŋ, NAWEC la juloo meŋ be Gambia mansakundaa fanaŋ na, i korita wo joo noo la. Janniŋ i be wo 41 million taa la ka a janjaŋ kenseŋke, i te a cika la i ye NAWEC joo wo la baŋ? No, bari Gambia ka taa ɲaameŋ faŋ, Gambia doroŋ ne si taa noo wo ɲaama. Banku koteŋ te taa noo teŋ. No, Gambia doroŋ ne si taa noo teŋ. A tuta banku diŋolu le bulu saayiŋ. N na bankoo niŋ a tiɲaata, banku diŋolu faŋolu i ɲaa be a la a be tiɲaa kaŋ. Bituŋ niŋ a tiɲaata, a tiɲaata m bee le ye. N ka ali bee ɲaa be a la. Ate Adama Barrow biriŋ a be bankoo ɲiniŋ na 2016, a ka muŋ ne fo? Yaya Jammeh be kodoo tiɲaa kaŋ, Yaya Jammeh be ɲiŋ. Bari Yaya Jammeh ye wo dookuwo ke le. Biriŋ Adama Barrow naata, a ye muŋ ne, ali a fo a ye muŋ dookuu le ke Gambia kono, a ye muŋ ne dookuu ke jaŋ? Ko ɲiŋ OIC, ate haaɲi la Sisoko koŋ na ko itelu le ye ɲiŋ OIC siloo loo. Moolu be jele ke la a la. Moolu be wuree ke la a la. Niŋ a ka sii, a ka ate ko le batu ɲiŋ OIC siloo, a be naa Sisoko koŋ na wo le la, ŋa ɲiŋ dookuwo. Billahi wallahi tallahi, hani deenaanoolu bee si a je le. Deenaanoolu mennu be konoo kono, i maŋ wuluu foloo, i be a je la le. So, Adama Barrow a maŋ, hani siisee buŋ a maŋ wo le dookuu noo Gambia bankoo kaŋ. Janniŋ i be 41 million taa la ka a tiɲaa kenseŋke, i te a dundi la bankoo kuwolu kunto? Marseolu bee be tiɲaariŋ. Haa? Moolu la siloolu bee be sokondiŋ sokobo, a bee be tiɲaariŋ. Haa? Moolu la bankoo dulaa bee le be destroyriŋ. Burufuutunkoolu wo ka a ye, niŋ karte fayoo sutiyaata naŋ, a ka sila dookuulaalu samba wolu yaa, puru ka wolu neenee ko m be naa kaŋ siloo dookuu kaŋ. Niŋ karte fayoo tambita, a ye jee landi, a ye ɲina jee la. A ka wolu neenee wo le ɲaama. Bari n si a fo a ye Burufuutinkoolu, wallahi, i te wolu neenee noo la. Burufuutinkoolu, no, i te wolu neenee noo la, Adama Barrow. Yoo. Yoo, assalamu alaikum. N ko, UDP-nkoolu, ŋa a yitandi ali la, alitolu meŋ be diaspora, dukara ali lamoyi do, ali ye a bula, ntolu dammaalu le be jaŋ. Ntolu dammaalu le be jaŋ. Ite ye a meŋ jumaa le be jumaa attaque la, i ye i buloo laa ɲoo kaŋ, i ye moo tu jee. Dukare ŋa ali daani, ali dukare ali ali la haajoo topatoo. Wo dandalaaroo talaa, ali wo dandalaaroo talaa. Ali wo dandalaaroo talaa. Inshallahu. Niŋ Ala sonta, niŋ Ala sonta, inshallahu. Ite ye tara siloo kaŋ, ite ye tara siloo kaŋ, ite bi taa, moo ye finti naŋ ka naa, a be nonsense tiliŋ ne, i maŋ boyi a kaŋ, ate ye a fo a be boyi le kaŋ. Dukara ali ŋa si, Mandinkoolu ko, i ko kuta fuloolu ye ɲoo kindulaa loŋ ne. Wallahi. Je, dukare, Barrow la heŋ kumakaŋo dukare ali si ali ɲaa kaasi. Je, ite be tambi la i la siloo kaŋ, ite kee too, kee 12. Walla ite musu too, i musu 12, i la faanoo ye tewo beŋ. I ɲoŋ musoo ye finti naŋ ka naa i attaque. I ɲoŋ kewo fanaŋ, ite be siloo kaŋ, i la kurutoo ye tewo beŋ. Je, ite be finti, i ɲoŋ kewo ye finti naŋ ka i attaque. Je, baa. Dukare ŋa ali daa diaspora, ali kana ali faŋ faa wo diyaamoo la. Ntolu le be Gambia jaŋ. Biriŋ waatoo meŋ a muta jee a bula jaŋ, a muta jee a soroŋ. M be jaŋ ne, a dooyaata ɲaŋ niŋ, biriŋ a be duuriŋ m maŋ sila. Je, koteke ŋa naa sila. Dukare wo si ke ali bulu wo ti. Ŋa ali daani dukare kuwo doolu be hani ali maŋ wo dandalaaroo dii. Ntolu be jaŋ, niŋ ntolu bi taa, n ka i yeloo le biriŋ duuma fo santo. N na manaŋ boyi moo kaŋ ka taa kuu ke peacefully. Bari ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ kewo de, wo te bo la naŋ ka naa jiibee n kaŋ, ka naa boyi n kaŋ. Nte ka n paree le biriŋ sinkondiŋo to fo n kunteemoo to a bee yellow yellow. So, wo kaɲi n duŋ na, n too maŋ nuŋ lameŋ kono. So, wo kaɲi dukara ali taa le taa sii. Ite boyi la moo kaŋ, bari meŋ fanaŋ ka, moo moo ka fanaŋ ye a loŋ ko a jututa i la, fo ate ka a na ite le attack. Ye, baa, n be ɲoo tara la jaŋ, dukara ali kana moo dandala wo. Ala baraka, ala baraka, nte la kumakaŋ moolu ti, ala baraka. Sister, anduŋ wo le mu tooɲaa ti de, i ye wo le ke de, 41 million i ye wo le bondi. N na bankoo naafuloo ka a bee tiɲaa ka a dundi baataroo kunna de. Lopitaanoo to dining machine faŋo buka soto noo, boori te lopitaanoolu to. NAWEC fele, i be moolu la cash power samba samba la la, jio buka soto. Bari wo maŋ feŋ bo i ko, m bee le be a kono. Wo kurantaŋyaa niŋ wo jiintaŋyaa, NPP, UDP, doyi, any political party bee le be a kono. Wo kana moo de wo. Cash power, ntolu ka a saŋ tubaabuduu jaŋ ne, ŋa a kii n na moolu ye. Ntolu, niŋ i ye a suuɲaa fanaŋ, a te ntolu dimi la de. A dimoo be kaaɲaŋ na ntolu fee le, bari alitolu mennu be Afrika, a be alitolu le faa la jee. Bari n baarinkee, bii ŋa a moyi le tuŋ kumpanee ko 41 million a ye wo le, Adama Barrow niŋ a la moolu ye wo le fenke deficit banki puru a tondi le Banjul niŋ KMC puru i be wolu boyindi la ɲaameŋ puru ka a dii moolu la. I ye wo le fo de. Ali ŋa duwaa nuŋ Alamaa Ala ye m maakoyi. Kaatu Adama Barrow pareeta meŋ na a la mitiŋo moyi, a ko a ye a niyo le laa. A la president fenkoo fonkoo a ye wo le fo, a ko a ye a niyo le laa, wo a ye faa. Ɲiŋ doo fanaŋ a ko a ye a niyo le laa, wo a ye faa. Ala ɲanta m maakoyi la le de, Ala ye a loŋ, kiilaa ye a loŋ. Ala ye a loŋ. Moolu be a kata kaŋ ne de, tooɲaa diyaata, moolu be a kata kaŋ ne, Gambia wo, diaspora wo, moo bee be a kata kaŋ ne, bari Adama Barrow, sembe be a la, hani Yaya Jammeh, Yaya Jammeh maŋ Adama Barrow sii. Sembe siifaa la Adama Barrow la. N maŋ a miira wo be president na Afrika de. Non, non, sisan nte tu la teŋ de. Niŋ Ala be a la tentendiroo la, Ala buka hawuji de. Niŋ Ala be a la tentendiroo la, Ala buka hawuji de. I ye a loŋ, itelu diinoo niŋ sawoo, Baaba Huseyni, wo be faa la, wo ye faa. Bari i ye a je le na fonko luŋ, na nomination luŋ, wo loota stage o kaŋ, a be diyaamu kaŋ. A la diyaamoolu seneyaata hani itelu faŋolu le diyaamu kaŋo ti. N ko alhamdulillah. Ala ye a la moo miŋ tanka, a be a kanda la. Niŋ Ala ko kun, ite ko laa takun, i kuŋ ne be kuntu la, bari Ala wo la kun wo be loo la le. Aduŋ ɲiŋ paa bii ite feŋ ne noo la ɲiŋ ma. Haa, paa bii ite feŋ ne noo la, aduŋ de a diyaata Ala ye. UDP kono ɲiŋ moo kuruŋ, moo jawoolu, intérêt moolu, i bee be bo la jee le fo a ye seneyaa set, Ala le be a la tentendiroo la. UDP be seneyaa la set, janniŋ i be sii la ɲiŋ mansayaa siiraŋo kono. Haa, kaatu bankoo moolu jikita i la le, laata i la. So feŋ wo feŋ niŋ i ye a loŋ ko niŋ i siita mansayaa siiraŋo kono, a be jahasoo naati la jee, walla a be noo dundi la jee, Ala be a bee kuu la fo a ye seneyaa. Aduŋ wo kuuroo wo le be keeriŋ teŋ. A bee be loŋ na le de. A bee be loŋ na. Fo i maŋ moo doolu je faŋ, i ka wuli le i ka diyaamu i faŋ ye faŋ. I faŋ, i buka laa ko ɲiŋ a be diyaamu la. Wallaahi. Bari Ala beteyaata. Ala beteyaata, inshallah. Niŋ Ala ye moolu maakoyi, Rohey Malick Lowe muruuta Banjul. Talib Bensouda muruuta. Ŋa Brikama fanaŋ win. Foday Danjo muruuta. He, la ilaha illallah. Nte be Muritani jaŋ de, bari m be doŋ siifaa ke la jaŋ. Kaari UDP ko ye a heti ne ke meeting ke la fayi buka ntelu doolu kumandi. Wallaahi, Barrow ye tiɲaaroo ke le. A ye tiɲaaroo ke le. Barrow ye tiɲaaroo ke le. A ye somoo dundi banku diŋolu bee teema. A ye somoo dundi banku diŋolu bee teema. Wallaahi. Ɲiŋ audio ali m maakoyi, a janjandi, a janjandi ɲaa wo ɲaa. Haa, Malick Jenkinde fala dulaa doo la a janjandi. Moolu ye a lamoyi, i ye a loŋ ko meŋ be keeriŋ. Lombaloo, karambaloo. Meŋ faŋo, even a simple certificate a maŋ a soto. Because ate maŋ feŋ ne pass. A be FF. Meŋ maŋ a complete. Wo mu FF le ti. Subject kiliŋ te jee a si a meŋ ko a ye pass le. Moolu si la council doo bulu. Moolu maŋ ke toilet, moolu ye m bo jaŋ, a buloo santo. Lower Badibou North maŋ nte jaake. Lower Badibou North la karta kesoo moo bee is 2900 votes le mu. Kera niŋ Suwarakundaa dammaa, niŋ i ye kartoo faa ɲaameŋ, wo ye wo cover le. Mistake meŋ keta, a keta, a te fulanjaŋ na. Bari Papa Tunkara, Papa Tunkara, ite le be jomolu la. Bari bankoo nte a la finkinte wo la, londoo is very important. Papa Tunkara ka loo i be a interview la ka a fo that doesn't matter, education doesn't matter. How can you work without education? Moo si drive moto baaroo dii finkintoo la, i ka a ye moto borindi, ali bee kalata fili. Kera la ka siti lafita a ye faa dake. A ye faa dake. Ite Papa Tunkara. Niŋ ate lafita Kera la kansuloo ye faa. Bari Barrow faŋ maŋ a moyi ite la education background loŋ. I ye Papa Tunkara interview IEC. I ko a ye ko a maŋ karaŋ, ko a maŋ matter. King Sport ye, King FM fanaŋ ye a interview the same thing. Yoo, Papa Tunkara, ate le ye a moyi Gambianolu mu tooloolu le ti. Moo meŋ niŋ ka i support. Bakary wo lambala sawa na jundo, na jundo, jundo, jundo. Miŋ politikoo kumaasita jaŋ jaŋ. Ɲaa, ali ɲaa, ali be a loŋ na ko moolu be bankoo kaŋ jaŋ. Politikoo de ŋa a kaniŋ siloo la de. Bari niŋ meŋ ye kurubali a dendikoo duŋ, m be a kurutu la a dendikoo duŋ. N te moo tooɲaa la. Niŋ meŋ keta ɲaameŋ doroŋ m be a kookoo ke la, n te moo tooɲaa la. Bari moo muŋ de ye a muta ko, you are in for government. I ko i be any violation ke la, i be a loŋ na ko nte la kuuraŋ te i ti. Nte te moo spare la de. Bari Papa Tunkara, ite te jele la bankoo kaŋ, ɲiŋ politikoo. I te jele la, i be boyi la pitim, nte le ye a fo. Nte too mu Yakuba Danso ti Badibou Kera. I be boyi la pitim. Lombaloo, karambaloo. Ite la alphabet faŋo i maŋ a nunkundi. Moolu si bankoo dii ite la? I niŋ melu ye a ɲini, melu karanta. I ye violence ke jee, i ye faasaaroo ke jee, i ye tilimbaliyaa ke jee, i ye jenkoo ke jee. Alors, moolu be karta kesoo dii la ite la ɲaadii? Si i be jomolu la, ɲoo de be a loŋ na ko moolu nte too le ti. I niŋ melu ye jamfaa siti, ko moolu jamfaa. Wo moo kiliŋo, wo le be tu la jamfaa kono. Because i ye feŋolu domo i bulu. Mais i benta baara, komeŋ bii mu araboo ti, aramisa luŋo la congress ɲanta ke la. Ali benta baara, ali ye meŋ dii, meŋ dii, meŋ na, a bee be seneyaariŋ. Ali ŋa taa. Ala baraka baake. Atelu mennu ka a fo saɲoo wulundi ko, atelu mu NPP la jarama, barama baalu le ti. Ali be mansakundaa kono ne. Ali ye council ye mansakundaa kono. Atelu Keraandiŋolu. Ali maŋ ke noo feŋ ti jaŋ, kanta ali bulu jaŋ. N ka ali buutee jaŋ. Doolu be jee hani kudulaa jonkoŋ faŋo te i bulu jaŋ, laadulaa faŋo te, feŋ te i bulu jaŋ. Wo le ka dendeŋ moolu la yeeleeyaa. Ite Bakary Bah faŋo be moo la, n ko ite faŋo be dendeŋ moolu la. Ate le ka miŋ fo. Kanta atelu la jaŋ. Ɲiŋ karta fayi tambila meŋ keta, nimisoo te bo noo la, because youth fondinkewolu maŋ naa karta fayi. Bari i maŋ naa ɲoo ne ŋa ali buutee jaŋ. Karta kese 1000, karta kese 300, wolu maŋ fayi jaŋ. Nuŋ karta kese 1000 bee mu nte taa ti. UDP taa ti, mennu maŋ naa, i be komo, i ko le wante, wante. Nuŋ ali ka tintiŋ meŋ na santo to si. Kaatu Papa Tunkara niŋ mennu loota, wolu si Papa Tunkara karaŋ na sanji 100, i maŋ a la londoo baŋ. Meŋ keta Lamin S Jawara ti. A niŋ a ɲoŋ, niŋ a ɲoŋ, niŋ a ɲoŋ. Tara fo moo saba maŋ jere ŋa, bari moolu si Lamin S ɲiŋ karaŋ siiɲaa 10000. Saba be ke la election o ti. Bii i ye mennu ko i ye i samba baara. I ye kodoo meŋ duŋ i buloo kono puru i si kartoo fayi Papa Tunkara ye. A bee lonta le. A bee lonta le. Meŋ ye Papa Tunkara back. A bee lonta le. Too le te ɲiŋ bankoo kaŋ. Papa Tunkara, Farafeɲe faŋo to i be boyi la wo to saana dulaa koto. Aleykum salaam. Farafeɲe faŋo i be boyi la wo to saana dulaa koto. Nte la kela ɲaŋ ŋa NPP buutee jaŋ ne. Fo a seneyaata. Niŋ m be buutee la koteŋ fo a seneyaata, m be muru la koteŋ, m be buutee la koteŋ fo a seneyaata. Assalamu alaikum, puru mu dinkewo bee, m be ali bee kontoŋ na. Yoo, m be Lamin kaŋ na audio lamoyi kaŋ. Puru meŋ keta Papa Tunkara la education background. Papa Tunkara, Badibunkoolu maŋ, Lamin Caam, kaŋ Badibunkoolu maŋ ke too le ti. Bakary Bajo meŋ ka diyaamu. Nte meŋ ka diyaamu, Yakuba Danso, ate meŋ ka diyaamu puru Lamin Tunkara, Papa Tunkara kuwo la. Wo mu tooloo le ti, Bakary maŋ kese. Bakary sondomoo maŋ meŋ. Bakary maŋ ke moo ti meŋ timmata. Bakary ye a loŋ jumaa le Yakuba Danso, Yakuba Danso jumaa le Bakary ti. Ali a fo Bakary ko a daa soroŋ. Papa Tunkara maŋ feŋ loŋ, Bojang ye meŋ noo ate Bakary, a ye meŋ ke ate Bakary. Haa, ate Bakary wo ye a loŋ. Niŋ moolu maŋ a loŋ, nte Yakuba Danso loŋ ka diyaamu, nte be Keruwaŋ ne, Bakary be Keruwaŋ ne. Ali a fo Bakary Bajo a daa soroŋ. Papa Tunkara maŋ, londi te a bulu, feŋ te a bulu. Papa Tunkara be school drop out le ti. Papa Tunkara ye fo school grade 10. Simple Angale wo Papa Tunkara buka a fo noo, a buka a safee noo, a buka a read noo. Jumaa be i la kansuloo duŋ na wo bulu? Jumaa be i la kansuloo duŋ na wo bulu? Papa Tunkara, laalaa bee be ite le la, bankoo bee ye a loŋ ko ite maŋ karaŋ. Ntelu te na bankoo la finkintewo la. Ite niŋ moo ye kansuloo dii ite la as a chairman, ite te any donor sama noo la. Ite any development ke noo la. Woto hani saa ntelu la North Bank, ntelu be tara dee la le. Sele ntelu be foɲo la le. Ka a fo ko education is not matter. Education is the key of the world. Ate le mu duniyaa caaboo ti. Bakary Bajo, niŋ ite maŋ i ke kumoo loŋ, i maŋ i fo kumoo loŋ. I ko Papa Tunkara, ite ye a loŋ Bojang ye meŋ noo i ye, ite Bakary Bajo, ite ye a loŋ. Ite ye a loŋ meŋ ye Bojang meŋ noo i ye, ite ye a loŋ Bojang ka meŋ ke noo. I niŋ mennu bee ka a fo, doodoo maŋ a loŋ meŋ mu Bojang ti. Modou Lamin Bojang. Modou Lamin de, PhD le be Modou Lamin bulu. Karannaa le mu. PhD le be a bulu. A la study ke in Ghana. Wo londi fuuloo te a bulu. Moo si finkintewo niŋ ɲaalamaa la. Wo le ye a fo ɲiŋ ne ko, NPP nkoolu ko, i la selection meŋ faŋo ye a ke, i bias ta jee le. Ɲiŋ audio ali m maakoyi, a janjandi, a janjandi ɲaa wo ɲaa. Haa, Malick Jenkinde fo la dulaa doo la a janjandi. Moolu ye a lamoyi, i ye a loŋ ko meŋ be keriŋ. Lombaloo, karambaloo. Meŋ faŋo, even a simple certificate a maŋ a soto. Because ate maŋ feŋ ne pass. A be FF. Meŋ maŋ a complete. Wo mu FF le ti. Subject kiliŋ te jee a si a fo noo ko a ye ɲiŋ pass le. Moolu si la kansuloo duŋ wo bulu. Moolu maŋ ke toolee ti. Moolu ye m Bojang, a buloo santo. Lower Badib North maŋ te jaake. Lower Badib North la karata kesoo moo bee is 2900 votes le mu. Kira niŋ Suwar Kunda dammaa, niŋ i ye karata fo a ɲaama, wo ye wo cover le. Mistake meŋ keta, a keta, a te fula jaŋ na. Ba Papa Tunkara. Papa Tunkara, ite le be jomolu la. Bari bankoo nte ali la finkintewo la, londoo is very important. Papa Tunkara Kalo be a interview la ka a fo that doesn't matter, education is not matter. How can you work without education? Moo si dira moto baaroo dii finkintoo la, i ko a ye moto borindi, ali bee kalata fili. Kera la ka siti lafita a ye faa dake. A ye faa dake. Ite Papa Tunkara. Niŋ ate lafita kera la kansuloo ye faa. Ba Barrow faŋo maŋ ite la education background loŋ. I ye Papa Tunkara interview IEC. I ko ite ko a maŋ karaŋ, a ko wo maŋ matter. King Sport ya, King FM fanaŋ ye a interview the same thing. Yoo, Papa Tunkara, ate la meŋ Gambianolu mu tooloolu le ti. Moo maŋ niŋ ke support. Bakary wo lambala sawa na jundo, na jundo, jundo, jundo. Meŋ politikoo kumaasita jaŋ jaŋ. Ɲaa, ali ɲaa, ali be a loŋ na ko moolu be bankoo kaŋ jaŋ. Politikoo de ŋa a ke niŋ siloo la de. Bari niŋ meŋ ye kurubala dendikoo duŋ, m be a kurubala dendikoo duŋ. N te moo tooɲaa la. Niŋ meŋ keta ɲaameŋ to, m be a kookoo ke la, n te moo tooɲaa la. Bari moo muŋ de ye a muta ko, you are in for government. I ko i be any violation ke la, i be a loŋ na ko ntelu la kuuraŋ te i ti. Ntelu te moo spare la de. Bari Papa Tunkara, ite te jele la bankoo kaŋ, ɲiŋ politikoo. Ite jele la, i be boyi la pitim, nte le ye a fo. Nte too mu Yakuba Danso ti, bari mu kira. I be boyi la pitim. Lombaloo, karambaloo. Ite la alphabet faŋo i maŋ a nunkundi. Moolu si bankoo dii ite la? I niŋ mennu ye a ɲini, mennu karanta, i ye bachelor's ke jee, i ye faasaaroo ke jee, i ye tilimbaliyaa ke jee, i ye jenkoo ke jee. Moolu be karata kesoo dii la ite la ɲaadii? So i be jomolu la, i be a loŋ na ko moolu te toolee ti. I niŋ mennu ye jamfaa siti, ko moolu jamfaa. Wo moo kiliŋo, wo le be tu la jamfaa kono. Because i ye feŋolu domo wo bulu. Meŋ i benta baara, komeŋ bii mu araboolu ti, aramisa luŋo la congress ɲanta ke la. Ali benta baara, ali ye meŋ dii, meŋ dii, meŋ na, a bee be seneyaariŋ. Ali ŋa taa. Ala baraka baake. Atelu mennu ka a fo saɲoo wulundi ko, atelu mu NPP la jarama, barama baalu le ti. Ali be mansakundaa kono ne. Ali council ye mansakundaa kono. Atelu kiraandiŋolu. Ali maŋ ke noo feŋ ti jaŋ, kanta ali bulu jaŋ. N ka ali buutee jaŋ. Doolu be jee hani kudulaa jonkoŋ faŋo te i bulu jaŋ, laadulaa faŋo te, feŋ te i bulu jaŋ. Wolu ka dendeŋ moolu le yeeleeyaa. Ite Bakary Baye faŋo be moo le, n ko ite faŋo be dendeŋ moolu le la. Atelu ka miŋ ne fo. Kanta atelu la jaŋ. Ɲiŋ karata fayi tambila meŋ keta, nimisoo te bo noo la, because youth fondinkewolu maŋ naa karata fayi. Bari i maŋ naa ɲoo ne ŋa ali buutee jaŋ. Karata kesoo 1000, karata kese 300 wolu maŋ fayi jaŋ. Nuŋ karata kese 1000 bee mu ntelu taa ti. UDP taa ti, mennu maŋ naa, i be comme, i ko le wanteer, wanteer. Nuŋ ali ka tindi meŋ na, santoo ti. Ali ye a je m be audio meŋ ma, m be Barrow la kumakaŋo meŋ ma, m fele ŋa wo le funtindi. A ko, Itelu le mu ruling party ti, i kana silaŋ feŋ ɲaa. A ko a be i kooma. Man maa ngi seen ginnaaw quoi. Bu leen ragal dara. Yéen ñooy ruling party bi. President le be ɲiŋ fo kaŋ de. Adama Barrow le be ɲiŋ fo kaŋ a la militant de. A ko ali kana silaŋ feŋ ɲaa. Meŋ diyaata ali a ke bankoo kaŋ. Wo le ye a kenandi i ye nataaloo je motoo kono, Rafi Malick Lowe la nataaloo je, i ye motoo weeroo tee a diyaata i la. Wo le ye a kenandi bii i ye Rafi Malick Lowe la fulaakoo jindi, a la nataaloo jindi a biroo bundaa la, a diyaata i la. Wo le ye a kenandi Alieu Kora i ye a sindi dulaa kiliŋ to fo tili saba be i bulu. Wo le ye a kenandi i ye Talindinkoolu la kansuloo sindi dulaa kiliŋ to, a diyaata i la. Barrow le be a bee kooma. Bari ɲiŋ bee, i be kiitindi la ɲiŋ bee la le. Haa. Ñun ñooy ruling party bi. Bu leen ragal dara. Man maa ngi seen gannaaw. Amul dara lu ngeen di ragal. Wonde ko opposition ragaloo, man ma nekk ruling party ma ragal. Kono xanaa ma ñàkk fayda. Bu leen ñàkk fayda waay. Yéen a ëpp gaay karta. Loolu dafa leer nañ, yéen a ëpp karta. Kon lan moo xew? Génn leen ngeen tànni karta. Suñ buggee ñu am jàmm si réew mi fii, ñu liggéey réew mi fii. So, baadiŋolu, ali ye Barrow la kumoo moyi le, a be meŋ fo kaŋ a la audio ɲiŋ kono. Komi ŋa a fo ali ye le ko, nte Barrow niŋ i ye a je n ka a lamoyi, n ka lafi le niŋ n be Barrow lamoyi la, niŋ n be kuma fo la Barrow ma, n si a loŋ n be loo la a ye ɲaameŋ. Barrow ko itelu le mu ruling party o ti. A ko muŋ ne ye a kenandi itelu la supportersolu ka silaŋ? A ko ali kana silaŋ feŋ na, ate be ali kooma la, atelu le mu ruling party o moolu ti. A ko woto ali kana silaŋ feŋ na. So saayiŋ, biriŋ a ye wo fo fo a pareeta, wo ye meŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko, NPP nkoolu meŋ be diyaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i be wo le ke kaŋ jee to, moo te feŋ noo kaŋ jee to. Ali a lameŋ. Ibu Faye, bugg naa soo amee rally Banjul nga oo ma. Suma sister bi mu ne moom mooy buri Banjul. Waaye dinaa ko wan ne tey, man maay buri Banjul, maay buri Gambia. Fu mu nekk nii affaire bi jeex na. Naafikoo, naafikoo maŋ kaati. Ali Gambiyanolu, ali ye feŋ ke ali ɲaato, ali maŋ a loŋ ne. Dafay soof. Nañ leen door ñu daanu, jeexal ñoom. Kon continuer leen ngeen liggéey. Amul dara lu ngeen di ragal, ñun ñooy ruling party bi. Ali ye a moyi. Bu leen ragal dara. Ali ye a moyi. Man maa ngi seen gannaaw. I ye a moyi, n be ali kooma. Lu ngeen di ragal. Wonde ko opposition ragaloo, man ma nekk ruling party ma ragal. Kono xanaa ma ñàkk fayda. Bu leen ñàkk fayda waay. Yéen a ëpp gaay karta. So ali ye a moyi le. Ali ye Adama Barrow moyi le a be meŋ fo kaŋ. So a la moolu be taama kaŋ ɲiŋ kumakaŋo le la saayiŋ. Ali kana silaŋ feŋ ɲaa, atelu le mu ruling party o ti. Meŋ diyaata ali ye, ali si a ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ ne, feŋ te bo la jee to. Nte le be ali kooma, n be ali bampu la le. Bari niŋ NPP ka dindiŋ meŋ ŋa a la kuluubaliyaa tiliŋ nte la, i be a loŋ na le meŋ be keeriŋ. Who care, Barrow be a kooma, Barrow mu jumaa le ti? 2016 niŋ a tara wo niŋ semboo be a la nuŋ wo tumoo nuŋ, ate i te a dundi la laaraŋo koto nuŋ wo tumoo. Ali tuloo be Barrow la a be meŋ fo kaŋ, ɲiŋ i be taama kaŋ, wo le ye a tinna Rohey Malick Lowe la ɲiŋ motoo, i ye a tee siloo kaŋ. Wo le ye a kenandi i ye n na kansuloo muta, i taata a sindi dulaa kiliŋ to. Wo le ye a tinna i ye Alieu Kora muta, i taata a sindi dulaa kiliŋ to. Barrow la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ. Ɲiŋ ne baloo firiŋ be banku dindiŋ kaŋ be biyo meŋ to be a la moolu a be baloo firindi kaŋ moolu la bankoo kaŋ teŋ ne. Bari ali ali hakkiloo tu Barrow la kuwo to de. A ko a la militant kana silaŋ. Ate le be i kooma. A ko i be silaŋ na jumaalu le ɲaa? Ali ye a understand ne, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali ali hakkiloo tu ɲiŋ Barrow to, Barrow moo kuruŋ baa le ti. Ala maŋ suutoo dii a la. Because muŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ audio funtindi. Rohey, i ye motoo la weeroo tee, i ye Rohey Malick Lowe la nataaloo le je jee to, i ye beroo taa ka a tee. Bii, ŋa a je le fanaŋ somandaa ɲiŋ na fo tili 5 lemu baŋ, i be Rohey Malick Lowe la nataaloo le jindi kaŋ a la biroo bundaalu la. Ŋa wolu bee je le bii. So, niŋ Barrow ye ɲiŋ fo, ɲiŋ be ke kaŋ silaŋ, ntelu be muŋ ne fo la, woto Barrow le be ɲiŋ moolu kooma. Adama Barrow le be ɲiŋ moolu kooma, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Suwo kuuta la, Ala Mansa maa fanaŋ ye ke kayiroo kono, kiilaa horomoo to, Ala baraka baa. A keta n ye balafaa ti. A keta n ye balafaa ti. A keta n ye sunoo ti. A keta n ye niikuyaa ti. A keta n ye kumboo ti. Temboo tumoo la a la, mansakundaa miŋ ye a loŋ ntelu le ka kodoo bondi ŋa i joo, i ka ntelu faŋolu jooyandi. Fo Gambia diŋolu ɲanta soŋ na wo la le? Miŋ ye a loŋ, ite le wo bondi, i ye a naati naŋ ka kartoo fayi, i kumata a ye, i ye wo naati a maŋ naa daŋ wo la. I ka a joo, i ka a la dimbaayaalu bee la karammuŋolu joo, i ye a dimbaayaalu la jaaraloo, tili wo tili dalasi 100,000, dalasi 50,000, n ka a joo wolu la. Puru n ka wolu dii a la puru a la baluwo. Wo niŋ karifaa joo maŋ ke kiliŋo ti. Wo niŋ niŋ a taamata, niŋ a taata, niŋ a naata, a ɲanta kodoo miŋ soto la, a maŋ ke kiliŋo ti. A maŋ ke kiliŋo ti. Saayiŋ, ntelu le ɲanta wo neenee la, fo wo le ɲanta ntelu neenee la. Ntelu le ɲanta jooyaa la a ye, fo ate le ɲanta jooyaa la ntelu ye. Ate le ɲanta jooyaa la ntelu ye. Ntelu ye wo loŋ kitaaboo kono, kiilaa jooyaata a la sahaaboolu ye ne, sallallahu alayhi wa sallam. A ka kuu jamaa ke, a ka taa loo ɲini, a ka naa ka a dii sahaabolu la, a ka a fo ali tabiroo ke. Omar bin Khattab ka taa, a ka sii, a ka fuwaaroolu je, a ka tabiroo ke, a ka a dii i la, a jooyaata wolu ye. Bari wolu le ye a ke mansa ti. Abubakar Siddiq fanaŋ ka jooyaa i ye ne. Ali bin Abi Talib fanaŋ ka jooyaa wolu ye ne. Usman bin Affan fanaŋ ka jooyaa wolu ye ne. Muŋ ne ye a tinna ntelu la mansakewolu ye baŋ puru ka jooyaa ntelu bankoo diŋolu ye, bari i ka lafi ntelu bankoo diŋolu ye jooyaa i ye, ŋa buloo kosi i ye, ŋa n doyi i ye, ŋa wuuri i ye, a kaaɲanta? Bankoo diŋolu, ali ali ɲaa yele, itelu le ɲanta jooyaa la ali ye. Niminmaa keeku, ali a bondi, ko niminmaa keeku, i la watchmanoo i ka a bayi ɲaameŋ, i la driver i ka a bayi ɲaameŋ, i la maçon i ka a bayi ɲaameŋ, i la plumber i ka a bayi ɲaameŋ, i la électricien i ka a bayi ɲaameŋ, i la waafirilaa, niŋ a maŋ waafiroo ke a ɲaama, a ka tu le business o murundi la kooma, i ka a bayi ɲaameŋ, m be i bayi la wo le ɲaama. Woto mayor election o fele a siita, moo kana karte kesoo, hani kiliŋ, ka a sika ka a dii i la. Bayiri ŋa i sindi dookuwo miŋ kamma, kabiriŋ 2016, i maŋ a dookuwo ke noo a ɲaama. Woto muŋ ne ɲanta? Moolu ye i bondi, ŋa moo juubee miŋ ye a loŋ ko n sonta ko n na hadamadiŋyaa la hakkiloo la yaraa miiroo daŋo to, ko niŋ ŋa a naati, a be falindiri ke la moolu ye ne. Ŋa wolu naati naŋ. Ala ye moolu mantaa beŋ, a ye Talib Bensouda dii moolu la. A ye moolu mantaa beŋ, a ye Foday Danjo dii moolu la. A ye moolu mantaa beŋ, a ye Rohey Malick Lowe dii moolu la. A fele a kana moolu mantaa beŋ kotenke, a kana Yankuba Dabo dii moolu la. Woto, bankoo diŋolu, ali ŋa ɲaa yele. Ka jooyaa mansakundaa ye, wo maŋ ɲaŋ ntelu ma, bari mansakundaa le ɲanta jooyaa la ntelu ye. Mansakundaa, Barrow ɲanta ka ministalu, wolu ka tara siiriŋ i la ofisoo kono, bayiri muŋ ne mu, i maŋ minista dookuwo loŋ Ala la Qur'aanoo to, i maŋ minista dookuwo loŋ kiilaa la sunnoo to. I ka a fo miŋ ne al-wazir, minista. Wizaratu dakhiliya wa wizaratu kharijiya, wizaratu difa, wo le mu defense minister ti. Woto, muŋ ne ɲanta ntelu ma? Tankoo la minista, miŋ be marariŋ tankoo la, a ɲanta a ka duŋ saatewolu kono, suutoo a ka a kari i la, ka suutoo bee ke siinoo ti, a be korondo la fo a ka kirinti, niŋ wuloolu be looriŋ bundaa daa la, i si a haw haw. Hani, moolu maŋ lafi wo minista siifaa la. A ye duŋ ka a juubee, Fooɲi be ɲaadii le, Badu be ɲaadii le, bankoo be ɲaadii le, Kiyeŋ be ɲaadii le, tankoo bundaa be ɲaadii le bankoo kaŋ, wo le mu ate la dookuwo ti, wa la tus'alunna amma kanu ya'malun. A ka wo miŋ ke, i ye palaasoo miŋ dii a la, tankoo la karoo la, niŋ a maŋ a taamandi, Ala be a ɲininkaa la le. Miŋ be marariŋ jaatakendeyaa la. Moolu miŋ ka faa tiŋo to, dindiŋolu miŋ na kidney ka fail, moolu miŋ ka booroolu miŋ, a ka i kasaara, a ka i mantoora, a ka i faa, moolu miŋ ye a loŋ ko lopitaanoolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ booroolu soto, alikiyaama Ala be minista ɲininkaa la a la, i ye i marandi jaatakendeyaa la bundaa daa la, i ye muŋ ne dookuu jaatakendeyaa la? Senoo bundaa la minista. Alikiyaama i be a ɲininkaa la le senoo la karoo la, i ye a marandi wo le la, fo a ka wo ke a ɲaama, fo a buka wo ke a ɲaama, niŋ a maŋ ke kuma fuuriŋo ti miŋ ka bo Demba Sabally daa kono, ka a fo ko niŋ ali ye kartoo fayi Barrow la, kansuloo le Fooɲi jaŋ, woto niŋ ali suulata feŋ wo feŋ na, niŋ ali naata nte ye ali maŋ a soto, niŋ ali taata Barrow ye ali be a soto la le. Woto bari niŋ ali maŋ a fayi n ye, wo le mu kotoo mu ɲiŋ ti, ali te a soto la ntelu bulu, ali te a soto la Barrow bulu. Woto saayiŋ, bankoo diŋolu minnu ka ite joo, i ka doolu la hakkoo dii i la, i ka doolu la hakkoo nakari, bari wallahi, i be i la alikiyaama le ɲankandi kaŋ. N ko i ye lonnaa taa, miŋ ye Ala la kitaaboo loŋ, a ye kiilaa la sunnoo loŋ, sallallahu alayhi wa sallam, a ye duniyaa niŋ alikiyaama bee loŋ, a ye i yaamari, a ye ke i la advisor, a ye ke i la yaamarilaa ti. I fele i gaɲeeta. Bari bii bii laa laa wo tambita le. I ye miŋ tiɲaa siyaata kodoo la karoo la, i be tu la kodoo miŋ fo la, 89 billion US dollars, juloo miŋ be dendiŋ bankoo diŋolu la, billion o billion 80, niŋ i ko 1,000, i ye 1,000 konte fo 100,000, i ye 100,000 konte fo siiɲaa 10, i ko million 1, i ye million 1 konte fo siiɲaa 1,000, i ko billion 1, million 1, million 2, dolaaroo million 1, million 2, i ye a konte fo siiɲaa 1,000, i ko billion 1. I ye billionoo konte kotenke fo siidulaa 89, wo le juloo be dendiŋ bankoo diŋolu la, muŋ tuma le m be wo juloo joo noo la? NAWEC, kuraŋo la karoo la, i la juloo miŋ be mansakundaa la 700,000. Senegal kuraŋo la karoo la, i la juloo million 700,000. I la juloo miŋ be dendiŋ Gambia la karoo la, million 900. Ntelu be wo kodoo bondi noo la muntoo le? Niŋ ŋa kodoo dontoŋ naata, n ka a dii moolu la le, n ka i la kartewolu saŋ, pour n ka a dii moolu la le, moo dantaŋolu teŋ, ka kodoo tala i teema, ka a subu kere ɲimi, m buka boori soto, m buka tankoo soto, baluwo fanaŋ naata ka koleyaa. Woto niŋ moo wo moo ye kartoo dii NPP candidateolu la, i ka ɲiŋ ne tandi ko, Barrow la candidateolu, aniŋ baluwo la jawuyaa, luwaasoo la jawuyaa, transportation o, wo lemu ka taama a la jawuyaa, aniŋ jaata kendeyaa la sotobaliyaa la jawuyaa, aniŋ kuraŋo la jawuyaa, aniŋ jiyo la jawuyaa, aniŋ bankoo la dookuu soto koleyaa la jawuyaa. Woto i ka a fo le niŋ i ye kartoo dii mansakundaa la, i ka a fo le ko bankoo ɲiŋ bee kew, ite duɲata wo la le. I duɲata ɲiŋ kuwolu bee la le. Woto, nduŋ moolu bee ye a loŋ ko moo ti jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a duɲata ka a tandi ko ɲiŋ baluwo be ɲaameŋ, a naata, alhamdulillah, a moota Gambia. Niŋ n ko a moota Gambia, i ko niŋ i ko Ba Jaata jii ti jee, i maŋ a fo jii ti jee. Moo 95 Gambia, a bee mu fuwaaroo ti. A bee mu fuwaaroo ti. Moo 95, siidulaa 95 bee mu fuwaaroo ti. Santo to moolu bi jee samaa kono i buka feŋ domo fo kaanoo niŋ netetuwo niŋ jimboo. I ka wolu domo fo janniŋ samaa banta, fo janniŋ i la fiifeŋolu be moo la. Wo fiifeŋolu fanaŋ niŋ i moota, i ka naa police kodoo taa, kodi fuufulee miŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ nafaa, i ka naa i ka a dii senelaalu la, ka senelaalu ɲaaku, a bee keta Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Senegalolu ka naa i ka moolu la tiyoo saŋ, niŋ i ye tiyoolu saŋ 35 kiloo, mansakundaa ka a saŋ dalasi 20. Niŋ Senegalolu ye wo tiyoolu saŋ, i pareeta i ye a fintindi, i ye a samba, niŋ tiyo kuu koleyaa naata samaa kono, i ka muru naŋ ne i naa wo tiyo waafi moolu ma, kiloo 60 waraŋ 70, ŋa naa ŋa muru kotenke ŋa a saŋ wolu buloo kono kotenke. Tiyo daa ferenteŋ pooti baa, a taata 200 fo dalasi 25 tee keroo. Nduŋ ŋa ɲiŋ fo le nuŋ. Woto, waatoo siita, Gambia diŋolu, ali ali ɲaa yele, ali niŋ ali baadimmaa lem, Alhaji Keba Toure, ali abaraka baa. Mansakundaa, a ka taamandi taamandiri ɲaalu miŋ na. Ŋa tambindiroo ke ali ye kumakaŋo to, misaaloo jamaa la ŋa i kosi ali ye. Niŋ watchmanoo naata naŋ, kantarilaa naata i la suwo kono. Moolu ka, no, suŋo ka naa ka duŋ i la, a ka duŋ i la suwo kono. Luŋ doo a ye i la wuli kiliŋo suuɲaa. Luŋ doo suŋo ye naa a ye wuli fula suuɲaa. Luŋ doo suŋo ye naa a ye wuli saba suuɲaa. Luŋ doo suŋo ye naa a ye wuli luulu suuɲaa. I be i la kantarilaa, i be a faliŋ na le, fo i te i la kantarilaa faliŋ na. M bee ŋa a loŋ i la kantarilaa, i be a faliŋ na le. Bayiri niŋ ate tuta jee, jee ka tu suuɲaaroolu ke la. Woto Gambia mansakundaa bankoo diŋolu ɲanta wuli la ɲiŋ siloo ɲiŋ meyo karte fayoo, ŋa i faliŋ, minnu ye a loŋ i maŋ dookuu ke, fo i fanaŋ si dookuwo ke noo ɲaameŋ. Minnu maŋ dookuwo ke, ŋa i faliŋ, minnu ye dookuwo ke, n jikita ko i ye dookuwo doo ke le, niŋ ŋa i sembentu i bi naa dookuwo miŋ ke la, wo le semboo be wara la, diina dookuwo miŋ ke ɲiŋ sanji naanoo kono. Woto wolu le moolu ti, moolu jarita miŋ sembentuyaa la. Niŋ i ye karammoŋolu a banta, i ye teachersoolu naati naŋ, ustaadoolu naati, i ko ali naa, ali naa dindiŋolu karandi karammoŋo to. Ustaadoolu ka taa sii yiroo koto, i buka soŋ ka naa dindiŋolu karandi karammoŋo to. Teachersoolu ka sii yiroo koto, i buka soŋ ka naa dindiŋolu karandi karammoŋo to. Niŋ examoo naata, niŋ dindiŋolu ye a fail, i be jumaalu le bayi la? Teachersoolu, i be wolu le bayi la, bari i ye a loŋ ko i ka teachersoolu joo puru i ye dindiŋolu karandi, bari teachersoolu buka dindiŋolu karandi, woto kotoo mu ɲiŋ ne ti i la karandiribaliyaa, wo le ye a tinna examoo failta, woto teachersoolu bee ɲanta bayi la le, teacher koteŋolu ye naa miŋ si dindiŋolu karandi. Ɲiŋ ne mu taamandiri ɲaa ti. Bari doo bi jee, mansakundaa ye dookuwo ke, a maŋ dookuwo ke, i daa ti jee, i be wuuri kaŋ mansa nooma, feŋ te fo ka koparoo miŋ taa bankoo diŋolu la naafuloo to, ka a sika ka a dii i la, ɲiŋ ne ye a tinna i ka wuuri mansa nooma. Bii niŋ n ka diyaamu, doo si a fo United Democratic Party, i ka kodoo le sika ka a dii, ali ye jiki baa la puru a ye kuma. Bari n si a fo United Democratic Party kono, moo ti jee miŋ ka kodi dii nte la puru ka kuma, n ka bankoo la taaɲaa le juubee, n na hakkiloo le yaraa daŋo, ŋa diyaamu bankoo diŋolu ye, puru ɲiŋ kamma la ko tayimoo siita, puru i ye ɲaalu yele, i ye wuli, i ye loo i ye moo fula siŋo la, i ye mansakundaa taamandiri ɲaa loŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna, moolu miŋ be santoo to ka i neenee, i be a fo la ko, President Barrow le m boloŋ kono dookuu, President Barrow maŋ boloŋ kono dookuu, ntelu le m boloŋ kono dookuu, ntelu bankoo diŋolu, ntelu miŋ ka naamoo joo, ntelu miŋ ka bankoo diŋolu la kodoo ɲiŋ joo. I ka juloo miŋ duŋ moolu kaŋo la, ntelu bankoo diŋolu bee le ka a joo. Bankoo diŋolu bee kewu le ka wo naamoo ɲiŋ joo. Woto bankoo diŋolu ka wo naamoolu miŋ joo, bankoo diŋolu ka naamoo miŋ joo, wo naamoolu ka bankoo dookuu. Wo naamoolu ka booroolu saŋ lopitaanoo to. Woto saayiŋ niŋ ŋa a je lopitaanoo to maŋ booroo soto, muŋ ne be ke la? Ŋa falindiri ke jee la. Bari a maŋ ke ko niŋ minisita ye booroo naati lopitaanoo to, a be a fo la ko nte le m booroo naati, n ka booroo saŋ, n ka a ke teŋ. Hani, bankoo diŋolu la kodoo, i ka wo le taa i ka booroolu saŋ wo la, bankoo diŋolu la kodoo, i ka wo le taa ambulansoolu i ka i saŋ wo la, bankoo diŋolu la kodoo, i ka wo le taa i ka airportoo dookuu wo la, bankoo diŋolu la kodoo, i ka wo le taa i ka siloo dookuu wo la, bankoo diŋolu la kodoo, i ka wo le taa i ka karammoolu dookuu wo la, bankoo diŋolu la kodoo, i ka wo le taa i ka lopitaanoolu dookuu wo la, bankoo diŋolu la kodoo, i ka wo le taa i ka teachersoolu joo miŋ be mansakundaalu koto. Woto saayiŋ, Gambia, i ka ntelu ɲinandi n faŋolu la, ali n kana soŋ i ye n ɲinandi n faŋolu la. Itelu ɲanta ŋunuma la ntelu le, itelu ɲanta ntelu la please la ka n beg, ka n daani, puru ɲiŋ kamma la ko ŋa i la dookuwo ɲiŋ juubee. Ŋa moolu muta ŋa i tomboŋ ŋa i kii jee, n ko i ye atelu le be kariŋ mansa kusoŋ soŋ na saŋ wo saŋ. Bari niŋ i ye mansa kusoŋ soŋ, tumoo doo fintindiri buka ke, i ye mansa kusoŋ soŋ miŋ na. Misaaloo fee, i ye Yaya Jammeh la motoolu bee saŋ, minnu ye Yaya Jammeh la motoolu saŋ, i maŋ i kusoŋ soŋ noo, i maŋ i toolu fo noo bankoo kaŋ, puru ɲiŋ kamma la ko ka a loŋ. Bari wo motoolu fo Yaya Jammeh la motoo le mu, hani, wo motoo mu bankoo diŋolu la motoo le ti. Bankoo diŋolu la kodoo, a ye i la motoo, wo le mu wo ti. Woto, birijoolu miŋ ka loo, bankoo diŋolu la kodoo, aniŋ i ka kodoo miŋ sika ka a dii bankoo diŋolu la, kabiriŋ i be siiriŋ nuŋ Mankamang Kunda, kabiriŋ i be nuŋ Majum, fo wo temboo tumoo la, duniyaa ka kodoo sika le maŋ ka a dii i la. Niŋ i ye a je i be kodoo dii la i la bii, puru ɲiŋ kamma la ko bankoo diŋolu, puru ɲiŋ kamma la i si i la bankoo samba noo a ɲaama ɲaameŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna i ka kodoo dii.